Seli karoo tili 12 fele muruta naŋ King FM Radio 94.7 kaŋ, kibaaroo dii ali la niŋ Mandinka kaŋo la. Kibaaroolu minnu finta kibaari kayitoolu bala aniŋ telefoŋo kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le soto. Talaŋ 11 a fele a kumata n na studio kono saayiŋ teŋ. Lamoyilaalu be daa wo daa, ka i tentu ka i jayi, ka a fo ali ye ali abaraka baake ali ka waatoo meŋ taa ka bula King FM Radio nooma 94.7. Kibaaroo ɲiŋ meŋ ye a faasaa, wo leŋ Al Kuwait Al Mubarak ti. Ntelu mu ɲontaŋolu le ti niŋ i naata jaaraloo la fannaa la, i ka kundimoolu jaara, kokodimoolu, teedimoolu, konodimoolu, konoseloolu. Feŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wolu jaara le. I be daameŋ wo leŋ Bundung Bitiki, Yasinti, i la manager mu meŋ ti wo leŋ Jibril ti. Niŋ i futata a bala doroŋ, niŋ Ala ye i deemaa, i niŋ i la saasaa ɲiŋ faŋo be tara la. Bari niŋ a tara nuŋ ko i maarii be jamfariŋ ne, Al Kuwait Al Mubarak ka jee too moyi. Nomba kumandi 718 4446, 718 4446, 718 4446. So nomba kumandi Al Kuwait Al Mubarak Jibril, niŋ i futata a ma doroŋ, niŋ Ala ye i deemaa, i niŋ i la saasaa ɲiŋ faŋo be tara la. Ka a fo ali ye Star GSM Communication fanaŋ ye i buloo duŋ somandaa kibaaroo ɲiŋ koto la, i be freezer le waafi kaŋ. Wuli 500, a bondi i ye freezer soto Star GSM Communication bulu, flat screen kotoo dii la. Star GSM Communication fele ali ye taboo ko traffic light o be daameŋ, Tallinding marché o ɲiŋ to. OJ Johnson meŋ be Westfield, biriŋ ka a maa GTSC ɲaatiliŋolu la bitikoolu be ɲiŋ dulaa bee to la. Futa jee i ye freezer saŋ wuli 500, flat screen kotoo dii la. Ka a fo ali ye SNS Properties fanaŋ ye i buloo duŋ somandaa kibaaroo ɲiŋ koto la, anduŋ i ka mammaŋ fannaa meŋ ne wo leŋ kene julaa ti. Kenoolu be i bulu Kitti aniŋ Bonto saayiŋ teŋ, i be meŋ waafi kaŋ wuli 75. SNS Properties fele ali ye Amadiya lopitaanoo ɲaatiliŋo, i niŋ King FM le faŋo be dulaa kiliŋ. Futa jee i be kenoo soto la, daa diimaa la anduŋ i la loodulaalu fanaŋ ka ɲiiɲaa. Rosa Mayonnaise, mayonnaise meŋ labanta n na saatewo kono. Kibaaroo ɲiŋ fanaŋ bi naa la WhatsApp group olu bee to, Gambia All News, King FM News, Sankala Marandi Truth aniŋ WhatsApp group jamaalu, kibaaroo bi naa ɲiŋ dulaalu bee to. Ka a fo i ye abaraka baake, ka a tinna n na kumakaŋo ɲaa ka jamfa. Luwolu meŋ ka naa ka kibaaroo dii ali la, wo le mu ali la dindiŋmaalu ti, Ibrahima Jarra, Lamin Saɲaŋ. Yaa, abaraka baake mennu be King FM lamoyi kaŋ 94.7. Ŋa ali tentu ka ali jayi mennu ka i la waatoo bula luŋ wo luŋ niŋ talaŋ 11 siita. I ka ɲiŋ radibiŋo muta ka kibaaroolu lamoyi meŋ ye a loŋ ko a ka naa niŋ Mandinka kaŋolu la. Mennu ka naa a fo ali ye faŋ, wo le mu Ibrahima Jarra, Lamin Saɲaŋ. Ŋa moo doolu fanaŋ tentu ka i jayi mennu be Gambia ye banta la. I ka kibaaroo ɲiŋ nooma WhatsApp group olu to aniŋ dulaa koteŋolu to taariŋ Gambia All News, ŋa i tentu ka i jayi. Aniŋ King FM la groupo, ka wolu fanaŋ tentu ka i jayi, mennu ye a loŋ ko wolu le ka a janjandi dulaalu to taariŋ Gambia ye banta la. Bii luŋ, ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroo to. IEC to explain position on voter cards discovery. IEC meŋ ye a loŋ ko wolu le marata n na karte fayi laaɲaa la bankoo kaŋ. I ko i be i loodulaa senandi la, moolu ye wo karte kesoolu walla wo karte fayi kayitoolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tomboŋ siloolu kaŋ taariŋ. IEC ko i be diyaamu la de. Muŋ tuma loŋ ɲiŋ keta, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la ko diyaamoo wulita de. Tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, dipitee kotoolu wolu le taata Musa Sonko la suwo kono ka kaccaa kuwo doolu la, bari i ko a diyaamoo be siyaariŋ de. Moolu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la President Adama Barrow ye i buloo coodi a la de. I ko faŋ ate le faŋo ye moolu maaboo, walla ate le ye moolu muta, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Jammeh la enabler, mennu le ye Yaya Jammeh maakoyi jaŋ, a ye kuu kuruŋolu ke. I ko saayiŋ President Barrow de, a ye ɲiŋ moolu fudi le, a ye i fudi ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la polisoolu ko i ye moo jamaa arrest. Anduŋ, moo ɲiŋ naata tumoo meŋ na attaque meŋ keta immigration olu la, meŋ be Gunjur, i ko saayiŋ i ye mutaroo ke le de. Doolu bi jee faŋ i sobita ko wolu daa be a kuwo kono le. I ye jumaa ɲolu le muta, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Mamadou Sabally, a ye kumandoo ke moolu la mennu be wuli. A ko i ye President Barrow jindi, muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la joojoo meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ Ousmane Sonko la kiitiyo kunna. Wo keta opposition party ɲaatonkoo ti meŋ ye a loŋ ko a be Senegal. I ko joojoo ɲiŋ banta le de. Jumaa le mu ɲiŋ joojoo ti, a banta luŋ jumaa le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la UDP ye hakiloo bulandi April 10 and 11, karamutoo dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le buŋ kidoo la jaŋ i ye i faa, UDP ye hakiloo bulandi ɲiŋ la de. I ye kumakaŋo bondi i la kuwo to. I be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la polisoolu ye a kuwo bayi le, ka a fo ko itelu la polisu kundonkoo doo meŋ mu Commissioner Sanneh ti, i ko moolu le ɲapita a kaŋ, i ye a buutee fo i ye a barama. Polisoolu ko a maŋ soto de. Itelu be muŋ ne fo kaŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la NPP, i la branch walla i la chapter meŋ ye a loŋ ko wo le be France, i ye tombondiroo ke new executive walla ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be mara la wo branch la France bankoo kaŋ. Jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ tuma le i ye a ke, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jarra. Abaraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, IEC to explain position on voters card discovery. Omar Bah, wo la a safee Standard newspaper ko Independent Electoral Commission, bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karte fayoo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ, wo le ye a sabatindi Standard newspaper ka a fo i ko bundaa ɲiŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i bota a kalama le ko jamaani labaŋ bundaa to, yaayoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ ID, voters card la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo leŋ karte fayi kayitoolu ti, i kenseŋmaa be ke kaŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be janjaŋ kaŋ social media, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko Kanifing, a be sabatiriŋ wo le to, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ ID kaatoolu miŋ ye a loŋ ko i be koloyaariŋ ne walla i be kenseyaariŋ ne, surtout moo toomaŋ tara i bala aniŋ kuu koteŋolu, a ye tara laariŋ a la koridaa bundaa to. Bari i ko bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karte fayoo la karoo la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i te diyaamu noo la kuwo ɲiŋ na saayiŋ teŋ, i ye a yitandi. I ko meŋ bi taa kaaɲaŋ na fo voters card, karte fayi kayiti 15, miŋ ye a loŋ ko moo toomaŋ tara a bala. Bari aniŋ Gambia la karte fayi kayitoolu ɲiŋ, i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i siikiliyaata le, walantu i mulunta le. I ko i ka kewo meŋ kumandi moo dulaa meŋ ka jiki ne la, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye ɲiŋ tara a la koridaa bundaa to, meŋ mu Kanifing Estate ti sibiti luŋo, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ kaatoolu walantu ɲiŋ karte fayi kayitoolu, i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ too niŋ logo, wo leŋ bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karte fayoo la, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i la bundaa ɲiŋ too be ate ɲiŋ karte fayi kayitoo ɲiŋ bala le. Bari fanaŋ i la logo ɲiŋ walantu i la mandarakoo ɲiŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bi jee le. Bari ko moo la nataalu maŋ tara jee, moo too maŋ tara jee, moo la sabati dinkiraa maŋ tara jee, moo la wuluuluŋ fanaŋ maŋ tara a bala, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ moo si a fo, ɲiŋ voters card meŋ mu ɲiŋ karte fayi kayitoolu ti, i be kenseyaariŋ ne. Bari i ko stamp signature be a bala le, walantu siiɲaaroo be a bala le, meŋ niŋ IEC la siirantiyo la siiɲaaroo ɲiŋ mulunta, i ye a yitandi. I ko moo dulaa meŋ jikine, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ video to, video miŋ ye a loŋ ko i ka a murumurunta baake social media. A ye a yitandi faŋ ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ jumaa le ye ɲiŋ kayiti ka ID voters card, miŋ ye a loŋ ko fo wo le ɲiŋ karte fayi kayitoolu, jumaa le ye wo laandi a la koridaa bundaa to, a ye a yitandi. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko a ye ɲiŋ kayitoolu ɲiŋ, a ye i tara a la koridaa bundaa ɲiŋ to suutoo talansee waatoo le la. Anduŋ faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a fo le ko kuwo ɲiŋ a be a samba la Kanifing police le, anduŋ niŋ a bota jee fanaŋ, a be ɲiŋ voters card ɲiŋ, walla ɲiŋ voters card meŋ mu karte fayi kayitoo ɲiŋ ti, meŋ be kenseyaariŋ, a be a dii la police le, i ko a ye a fo Freedom newspaper ye, i ye a yitandi. Ite nende ka a fo waatoo meŋ na Standard ko i ye kata kuwolu ke, ka diyaamu Samujang Njie ye, miŋ ye a loŋ ko ate leŋ Chief Electoral Officer ti, meŋ be IEC, meŋ be dendiŋ jikine la ɲiŋ kumakaŋolu la, ka a fo faŋ a ye voters card, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ karte fayi kayitoolu ti, moo too maŋ tara meŋ bala, moo la nataalu maŋ tara a bala, ko a ye wo le tara laariŋ a la koridaa bundaa to, a be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a ɲininkaa wo kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la meŋ mu bii teneŋo ti, m be ɲiŋ kuwo ɲiŋ jiibee la, anduŋ niŋ ŋa a jiibee te kibaari taa la m be muru la ne i kaŋ ne, a ye a yitandi. A ko a ye faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ temboo meŋ to, n te diyaamu noo la ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Bayiri siirantiyo miŋ ye a loŋ ko wo le be a kaŋ ɲiŋ bundaa to meŋ ka jiibeeroo ke karte fayoo la karoo la, aniŋ a la dooɲoolu mennu ye a loŋ ko wolu le bi jee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ kacaa foloo, wo ɲaama n te kuma noo la a kuwo ɲiŋ to, a ye a yitandi. A ko a ye bari komi n na loodulaa be ɲaameŋ, ɲiŋ kaatoolu walantu ɲiŋ karte fayi kayitoolu, i ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be kenseyaariŋ ne, wo le moo too maŋ tara a bala, moo fanaŋ na nataali maŋ tara a bala. A ko a ye ɲiŋ temboo ɲiŋ na, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke issue ti, walla a maŋ ke problème ti, a ye a yitandi. I ko kabiriŋ i ye ate fanaŋ kumandi pour a ye diyaamu a kuwo ɲiŋ na, meŋ ka diyaamu polisoolu tooyaa la, Superintendent Lamin Njie, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a fo kibaari taa la, i ko a buloo be muurariŋ ne, bari a ye a laahidi le, a ko a ye m be muru la ne i kaŋ ɲaato, a ye a yitandi. Bari i ko janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ kibaaroo safee la, polisoolu la diyaamulaa maŋ muru ne i kaŋ de, i ye a yitandi. Bari Standard ko i bota a kalama ko ɲiŋ ID kaatoolu mennu ye, walantu ɲiŋ voters kaatoolu mennu ye a loŋ ko i be kenseyaariŋ ne, moo too buka tara i bala, moo la nataali buka tara i bala. I mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo doolu bi jee, i ye similar discovery, walla wolu fanaŋ ye ɲiŋ tombondiroo ke ɲiŋ siifaalu la dinkiraa koteŋolu to le, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le IEC ko be i la loodulaa yitandi la le, meŋ be dendiŋ voters card la karte fayi kayitoo, miŋ ye a loŋ ko i ko moo too buka tara a bala, moo la nataali maŋ tara a bala, moo si a fo a be kenseyaariŋ ne, bari signature be a bala, i ko meŋ ye a loŋ ko aniŋ IEC la siirantiyo la signature, walantu a la siiɲaaroo ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a mulunta. A ka munta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a hani a tara nuŋ ko moo too maŋ tara a bala, moo la nataaloo maŋ tara a bala, a kuwo ɲiŋ ɲanta ka korosi le baake a ye jiibee. Bayiri karte fayoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko just at the corner, a maŋ jamfa baake, anduŋ niŋ i lafita ka sanity, ka seneyandiroo naa feŋ na karte fayoo la karoo la, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a si sikoo naa feŋ naŋ jee, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu la doubtsolu ɲanta clear la. Beteke, moo ɲanta meŋ ɲininkaa la wo le mu wo voters kaatoolu bota mintoo le, muŋ ne si jee aniŋ muŋ ne ye a tinna wolu dadaata, moo too te jee, moo la telephone number te jee, walla moo la address te jee, moo feŋ te jee meŋ ye a loŋ ko nataali te jee meŋ ye a loŋ ko i si a loŋ ko kaari le mu, a bota ɲiŋ dulaa kaari le, a ye ɲiŋ register ke ɲiŋ waati kaari le. So, moo si jaahali muŋ ne mu wo la problemoo ti. Bari ko i ye a fo ɲaameŋ, a be kumaa la baake pour IEC, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata karte fayoo laaɲaa la bankoo kaŋ jaŋ. I ye sinfaalu taa baake baake meŋ ye a loŋ ko a be bambaŋ na pour électionoo meŋ ye a loŋ ko a bi naa a ye ke free and fair. Meŋ ye a loŋ ko, bari ŋa a loŋ ko elections are very sensitive. Feŋolu le meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake. Niŋ i ye mistake ndiŋ ke doroŋ, a si ke noo feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu me i yilaa a ma. M maŋ a fo ko mistakeoo be ke la. Although humans are made to make errors, bari m maŋ a expect ko IEC be wolu ke la. Bari ka a fo i ye ko suwo si bori ɲaa wo ɲaa, fo i ye a lafaa busoo la. Niŋ a tara a be wo le ɲaama, woto let them be vigilant. Aniŋ meŋ wo miŋ ye a loŋ ko a ka munta di, mennu ye a loŋ ko wolu le legitimate right soto walla ɲantoo be mennu bulu. bankoo la maraali kitaaboo ye meŋ sembendi puru ka voters card reissue wala ka a bondi, wo ɲanta ke la IEC le. Moo si ɲininkaaroo ke jumaa ɲolu le ka ɲiŋ siifaa bondi, niŋ i ka a bondi, i ka a bondi ɲaadii le. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ a ɲanta ke la. Bari fanaŋ, alarm lem puru mennu ye a loŋ ko i be ke la polling agentolu ti niŋ karte fayoo siita, ka a fo ko niŋ moo naata naŋ doroŋ a kana daŋ dammaa ko meŋ be in charge, wo ye a la kayitoo ɲiŋ jiibee. Bari ite meŋ fanaŋ be tara siiriŋ, i ye moo wo moo la kayitoo ɲiŋ jiibee fo a tobenta le janniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a maarii be a fayi la. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Puru kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le ka fo bari, janniŋ election be sii la, election maŋ sii foloo faŋ diyaamoo be siyaariŋ. Bari moo foreigner la issue raise-ta jaŋ ne, moolu ye karte kuu jamaalu meŋ ye a loŋ ko a ka tara election kono, moolu ka a kumboo jaŋ ne. Anduŋ election maŋ sii foloo. Woto niŋ a tara election maŋ sii, woosiyolu be ke kaŋ. Woto IEC dookuu baa le be i bulu. Ŋa continue kibaaroo la, ŋa Point newspaper fanaŋ cika ka a juubee. I la kibaari taalaa Sankole Jibril Janko aniŋ Adama Tine, wo fanaŋ ye safeeroo ke ko president meŋ be Gambia Center for Victims of Human Rights Violation, kafoo meŋ be looriŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le mantooroo soto President Jammeh la maraloo koto, i la ɲaatonkoo Sheriff Kijera, a ye a ɲaakuyaa baake, anduŋ a ye a buloo coodi President Adama Barrow la. A ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ moolu maakoyi kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko wolu le niŋ Yaya Jammeh tafawuta ka hadamayaa ɲantoolu tiɲaa bankoo kaŋ jaŋ. A naata misaaloo tiliŋ faŋ, walla a naata misaaloo fo Sheikh Omar Faye la, meŋ ye a loŋ ko ate le mu defense minister ti. A la kumakaŋo la a ye meŋ fo nuŋ koomanto jaŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. In a press conference, walla kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye kibaari bundaalu kumandi, a diyaamuta Victim Center meŋ be Kololi. A ye kumakaŋ jamaalu fo jee, a be wolu kono faŋ. A ko ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu be, walla ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wolu be Gambia, President Adama Barrow, a be ɲiŋ moolu maakoyi kaŋ ne de, meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋ mu moolu ti, meŋ ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh tafawuta, i ye hadamadiŋyaa ɲantoo tiɲaa bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ a maŋ i dee de, a naata moo too fo jee meŋ ye a loŋ ko a faramansata, meŋ mu defense minister ti, a ye wo ke misaaloo ti, a fintita kibaaroolu to. President Adama Barrow has emboldened and gratified Yaya Jammeh's enablers. A ko President Adama Barrow de, ate le be ɲiŋ moolu la kuwo fidi kaŋ. Anduŋ a be moolu maakoyi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋ mu moolu ti, meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh maakoyi jaŋ, hadamayaa ɲantoo tiɲaa la bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ history kono, walla hadamayaa ɲantoo meŋ ye a loŋ ko a keta n na bankoo kaŋ jaŋ, bankoo la taarikoo kono meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ ke, Sheriff Kijera ye a yitandi. Sheikh Omar Faye, i ko de, ate ke mu perfect example le ti, walla ate le mu misaaloo ti, walla meŋ ye a loŋ ko a si a fo noo, aduŋ Yaya Jammeh la time, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh maakoyi in a political position, walla saayiŋ teŋ faŋ, palaasoo be a bulu meŋ ye a loŋ ko political position o lom. Anduŋ meŋ ye wo dii a la wo lom President Adama Barrow ti, Sheriff Kijera ye a yitandi. A ko i ko niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, ɲiŋ defense minister Sheikh Omar Faye, koomanto faŋ a ye kumoo doolu fo meŋ ye a loŋ ko a ko diyaamoo naata siyaa baake bankoo kaŋ jaŋ meŋ mu ɲiŋ victime la kuwo ti, walla moolu meŋ ye a loŋ ko i ye tooroo soto. A be wolu kono a ye meŋ fo faŋ, a ko let us soak up, a ko de, ali ŋa ɲina walla ŋa kunuŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le keta. Ali ŋa ɲina kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le keta. Mistake-olu meŋ keta bankoo kaŋ jaŋ, ali ŋa ɲina a la. Let us stop crying. Ali ŋa a bula ka kumboo. Ali ŋa a bula ka nono bondiŋ ka koo. Ali ŋa ɲina wo la. Let us look for a way out. Ali ŋa ɲaato juubee, m be bo la ɲiŋ kono ɲaameŋ. Let us move on. Ali ŋa tambi meŋ tambita, ŋa taa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲaato. A ye wo fo kumakaŋolu to, meŋ ye a loŋ ko a ye a fo faŋ, a ye a fo meŋ la kuwo to, wolu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko i la hadamayaa ɲantoo tiɲaata jaŋ, piri Yaya Jammeh be jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko this comment, a la ɲiŋ kumakaŋolu, a naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, a maŋ moo jamaa kontaani, sako mennu ye a loŋ ko wolu le mantooroo soto. Anduŋ i naata a kumandi faŋ, i ko President Adama Barrow ɲanta a bayi la le, niŋ a tara a te taa la palaasoo sayi la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Sheriff kumata jee kumakaŋolu to meŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ye a buloo coodi ɲiŋ minister la meŋ mu Faye ti. A ko Faye is, a ko a ye moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko de, a ye ɲiŋ victime-olu walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mantooroo soto Yaya Jammeh la time, a maŋ buuɲaa tiliŋ i la de. Anduŋ wolu la miiroo aniŋ i la bataa kuwo, a ka munta wo maa soo la, a ye a yitandi kibaaroolu to. A continue ka a yitandi ko, a ko he disrespected us. A ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko ba, a maŋ buuɲaa tiliŋ itelu la. Anduŋ a ye itelu neŋ ne faŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mantooroo soto. Moolu meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la mantooroo koto, i ye i tooco jaŋ walla i ye i lipa jaŋ, lipaɲaa la meŋ ye a loŋ ko a garaawuta. I ye i rape walla i ɲapita i kaŋ ka i force laa ɲooyaa, ka i castigation walla ka i mooree walla ka kuu ke i la meŋ ye a loŋ ko a ye i la keeyaa tiɲaa. Ka i yeemandi i la dimbaalu te i je la, walla ka extrajudicial killing, ka faari ke i la meŋ ye a loŋ ko de, moo maŋ a loŋ i faata ɲaameŋ, and wrongful arrest. Ka i arrest meŋ ye a loŋ ko ka i samba dulaa to, meŋ ye a loŋ ko moo te i je la, ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa fota ɲoo ko, and under gruesome condition. Ɲaa la meŋ ye a loŋ ko ɲaariŋ a jawuyaata baake. A ko ɲiŋ mu kuu le ti, meŋ ye a loŋ ko a la ɲiŋ kumakaŋo meŋ mu minister ti teŋ, a ko a ye meŋ fo teŋ, a maŋ buuɲaa tiliŋ ɲiŋ moolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ mantooroo soto, Kijera ye a yitandi. Kijera continue-ta ka a yitandi ko de, a ko ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, a ye itelu baloo faa, a ye itelu toora baake. Anduŋ ka a fo itelu ye ko de, ali kumboo bula, Ali kumakaŋolu bula, ali ŋa tambi ɲaato, ali kana nono bondi n ko. A ko muŋ mu kuma siifaalu ti, Sirifo ye ɲininkaaroo ke. Kijera Conteh ka a yitandi ko, a ko fellow victims, a ko moolu meŋ ye a loŋ ko ate niŋ wolu le mantooroo soto. A ko President Adama Barrow de, a be ɲiŋ moolu, a ka munta, a be encourage kaŋ ne, walla a be faasaa kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh maakoyi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ kuu le mu meŋ ye a loŋ ko de, wolu mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ maakoyiroo la. A naata political position o, walla a ɲaata place o dii la a la mansakundaa kono. A be wolu kono wo le mu ɲiŋ defense minister ti, Sheikh Omar Faye, Kijera ye a yitandi. According to him, ate kaŋ, ate la kumakaŋ a ye meŋ fo. A ko de, any enabler, moo wo moo niŋ a tara i ye maakoyiroo ke Yaya Jammeh la puru hadamayaa ɲantoo ye tiɲaa bankoo kaŋ jaŋ, i ɲanta i samba la bukoo ɲaato, walla i ɲanta i samba la luwaa ɲaatiliŋo la le. A si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la walaadaa le ti, a be ke la karambuŋdaa le ti, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ a ke foloo, Kijera ye a yitandi. Kijera acknowledge that. Kijera naata suuteeri ke defense minister walla chief of defense staff la, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ ate le marata soojaroolu bee kuntonkoo to, Lieutenant General Yakuba Drammeh. A ko de, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko de, ate ye wo suutee baake le, bari wo faŋo taamata le fo victim center. Anduŋ a ye baloo soorayiroo ke moolu la, soojaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mantooroo soto, soojaroolu ye meŋ ke la bankoo kaŋ jaŋ. A ko, Lieutenant General meŋ mu, walla Yakuba Drammeh de, a ko i ye wo fo soojaroolu tooyaa la le. A ko nuŋ, ɲaatonka kendoo ɲanta maa la wo le ɲaama. A ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ chief of defense staff meŋ mu Yakuba Drammeh ti, a ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a kuŋ faata baake. Moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko de, a ye balafaa soto ɲiŋ moolu ye, meŋ ye a loŋ ko wolu le mantooroo soto. A ko ɲaatonkoo ɲanta maa la wo le ɲaama, niŋ a tara tooɲaa tooɲaa, ite ye buuɲaa soto, i kuŋ faata bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Kijera also expressed his thoughts. A naata a la kumakaŋo sando, a naata diyaamu kuu doolu la fanaŋ, meŋ be laariŋ TRRC kunnantoo la. A ye a fo faŋ, a ko commissionoo be dookuu kende la bankoo kaŋ jaŋ. A ko bari, a be kumandoo ke la mansakundaa la de, anduŋ niŋ a tara tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ kumoolu banta walla TRRC pareeta i la dookuwolu la, a be mansakundaa kumandi la de. A ko i se suuteeroo, niŋ i ye a tara i ye suuteeroo ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta, a ko mansakundaa ɲanta implement la, walla ɲanta taama la le, ko i ɲanta taama la ɲaama, a ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ konteena ka a yitandi ko de, a ko ɲinnu be dookuwo meŋ na teŋ, meŋ ye a loŋ ko sanji 22, hadamayaa ɲantoo tiɲaa meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, Sheriff Kijera kontineeta ka a yitandi. A ko wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be clari ke, i be a seneyandi kaŋ moolu ma, meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ a loŋ, walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le sikoo soto jee, a ko TRRC be wolu bee seneyandi kaŋ. Woto, President Barrow la mansakundaa, a ye i kumandi, a ko i kana i ɲaa laa recommendation ɲinnu kaŋ de. Niŋ a tara TRRC ye dookuwo ke fo a pareeta, woto, i si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i si a suutee, anduŋ i si a implement. Moo wo moo niŋ a tara i laata ko de, anduŋ a yitata ko tooɲaa tooɲaa, wolu ye Yaya Jammeh maakoyi le. Anduŋ, i ye a maakoyiri kuriyaa kuwolu la, meŋ mu hadamayaa ɲantoolu la tiɲaa ti, i ɲanta i naafee la bukoo luwaa ɲaatiliŋo la le. Bari wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, a ɲanta niŋ i naata mansakundaa taamandiri ɲaa to, Sheriff Kijera ye a yitandi. Hani bii right activist Madi Jobarteh a fanaŋ diyaamuta le, a ko April 10 and 11, the milk is still peeling. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na ko sanji 21 koolaa, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko hani bii tiliŋo niŋ kontibooroo maŋ soto moolu ye, moolu mennu ye a loŋ ko luŋo meŋ na fondinkee 14, 14, wolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko tajireyaa kono i ye i faa Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ moo meŋ ye a loŋ ko a la kaŋo koto, moo meŋ ye a loŋ ko jamaa ye palaasoo dii wo la, puru a ye mara i la de, a ka meŋ kumandi dictator Yaya Jammeh la, i ye a yitandi. I ko bankoo marali kitaaboo la bundaa 17, a ye yitandiroo ke ka a fo ko a mu a kuŋ farloo le ti, puru ka a je ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu lemu public official, jamaa la dookuulaalu, waatoo bee la puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be buuɲaaroo niŋ tankaroo ke la moolu la ɲantoo la, mennu ye a loŋ ko wolu lemu Gambia diŋolu ti, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo marali kitaaboo ɲiŋ tiɲaa le, a ka ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko tawunteyaa kono, puru ka a je ko banku diŋolu la ɲantoo ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo tiɲaa, a ye a yitandi. A ko sanji 21 ɲaato, a ka munta impunity, meŋ mu tajireyaa ti, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a tententa ka continuer bankoo ɲiŋ kaŋ ne, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko luwaa be bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye sansandiroo ke moolu la, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye tajireyaa niŋ tilimbaliyaa kuwolu ke bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ hani bii a be na luwaa bukoolu kono le, a ye a yitandi. A ko waati jumaa le tiliŋo niŋ tooɲaa niŋ kontibooroo be soto la moolu ye, moolu mennu ye mantooroo soto April karoo tili 11, 2007, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko mansakundaa kutoo, meŋ mu President Adama Barrow la mansakundaa ti, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko Transitional Justice Program, tiliŋo be soto noo la ɲaameŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye kulliiroo ke wo la le, 2017 saŋo. Anduŋ faŋ a ko i la hamenna kuwo mu meŋ ti, wo leŋ ka a je faŋ ko tooɲaa si sabati, meŋ be dendiŋ moolu la kuwo la, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto sanji 22, meŋ na ɲantoo tiɲaata tajireyaa kono bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ i be baturoo ke kaŋ, puru TRRC meŋ mu tooɲaa commission ti, puru i ye i la dookuwo ɲiŋ baŋ, aniŋ fanaŋ i ye i la suuteeroolu ke, ntelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko Gambia la mansakundaa, ŋa ke moolu ti meŋ ye a loŋ loŋ ko ŋa i suutee le, ka tambi niŋ i la katakuwo le ye meŋ ke, ka a je ko miliyoŋ 50 dalasi kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo dii TRRC la, puru i ye a dii moolu la mennu ye mantooroo soto, puru i ye a dii moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto sanji 22 koolaa, a ye a yitandi. A ko ŋa a fahaamu ko moo fula bi jee miŋ ye a loŋ ko, April 10 aniŋ 11, miŋ ye a loŋ ko wo le keta 2007 karamodiŋolu la gerewoo ɲiŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i taata Turkey, puru ka i faasaa jaati kendeyaa la karoo la. A ko wo ɲaama m be ali tentu la wo kodoo ɲiŋ na, a ye a yitandi. A ko bari wo bee ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ i ye meŋ dii, a dooyaata baake le de, a ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, ɲiŋ Yaya Jammeh la feŋolu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ i ye a hayima, meŋ bi taa kaaɲaŋ na miliyoŋ 1, wala nuŋ biliyoŋ 1, dalasi miliyoŋ 4, a ye wasila 1.4 billion, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, where is the rest of the money? Wo kodoo ɲiŋ a too le, Madi Jobarteh be ɲininkaaroo la. A ko the president, the minister of justice, president, minister meŋ marata tiliŋo la, aniŋ minister meŋ marata bankoo la fankoo la karoo la, i ɲanta ka a fo Gambia diŋolu ye le ko, kodoo ɲiŋ a be mintoo le, a ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ a ko my understanding, ŋa meŋ fanaŋ fahaamu, wo le Senegal bankoo fanaŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, wolu ye miliyoŋ 50 dalasi kodoo, i ye wolu dii Gambia la mansakundaa la, puru i ye a dii moolu la mennu ye mantooroo soto Yaya Jammeh la maraloo kono, a ye a yitandi. A ko which was neither given to the victims. Ɲiŋ kodoo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, i maŋ a dii Victim Center la, i maŋ a dii TRRC la, Madi Jobarteh ko kodoo ɲiŋ ne, a ye a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ, while we need transparency and accountability on this issue from the government. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be baturoo ke kaŋ, ka a je faŋ ko tiliŋo niŋ lankenemayaandoo, wo ye soto ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, a keta ntelu le suutoo ti ka a loŋ ko, President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, victimsolu mennu ye mantooroo soto Yaya Jammeh la maraloo kono, a ye i soo i sisoo to le de, a ye a yitandi. A ko wo meŋ ɲaameŋ wo leŋ ko, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ, a ka munta wolu le ye dookuwo ke Yaya Jammeh la mansakundaa kono, wala mennu ye a loŋ ko wolu le ye Yaya Jammeh sembentuyandi jaŋ. A ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, hani bii kaŋo be wolu bulu le, a ye a yitandi. A ko April karoo tili 10 aniŋ tili 11, faaroo meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ niŋ tajareyaa kono la, APRC la maraloo kono. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa bee le daa bi jee, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ top police officer, police kuntonkoo doolu, meŋ joko Goronjing Mboup, a ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo mu taamanseeroolu ti jee de, a ye a yitandi. Defense Minister Sir Omar Faye, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko cabinet minister le mu a ti. A ko a niŋ a dooɲoolu Mamadou Tangara, Mambury Njie, Yankuba Sonko, a ko wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo ke Yaya Jammeh ye le. Anduŋ hani bii, a ka munta wolu be dookuwo la President Barrow la mansakundaa kono le, kaŋo be i bulu. A ko not to mention Sidi Njie, hani m maŋ Sidi Njie faŋ, hani m maŋ wo too fo, anduŋ a ko moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i be police kundaa niŋ soojari kundaa to miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta Yaya Jammeh maakoyi wala i ye a sembentuyandi a la kuwolu la le, a ye a yitandi. A ko by this decision, ka tambi niŋ wo la, n ka meŋ fo wo leŋ President Adama Barrow, ate faŋo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be a buloo dundi kaŋ a la transitional justice agenda ɲiŋ, ate faŋo le be a buloo dundi kaŋ jee de, a ye a yitandi. A ko meŋ ye wo saabu, wo le moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye Yaya Jammeh sembentuyandi jaŋ, hani bii, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be taamandiri buloo kono. A ko wo ɲaama faŋ taamandiri ɲaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ faliŋ de. Kabiriŋ 2017, mansa bota jaŋ, a ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko rather we see how these enablers, n ka meŋ je wo le ɲiŋ enablers wolu, wala ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh sembentuyandi jaŋ, i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i keta tajireewolu le ti, i ka meŋ kumandi notorious, for downplaying, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka kuwolu feyandi, kuwolu miŋ ye a loŋ ko tooɲaa kuwolu le, moolu bota kuwo ɲiŋ kalama le, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ i ka tu la kuwolu warandi la, aduŋ fanaŋ waatoo bee la, puru ka moolu filindi, ka balambayaa yitandi, tilimbaliyaa niŋ tajireeyaa meŋ keta AFPRC aniŋ APRC la dictatorship kono, Madi Jobarteh ye a yitandi. A ko by doing so, ka tambi niŋ wo bee la, a ye meŋ yitandi wo leŋ President Barrow and these enablers, mennu ye a loŋ ko wolu le ye Yaya Jammeh sembentuyaa, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le silandaa baalu ti bankoo la taraŋ fambuloo to, puru ka i faŋ fonoo, aniŋ ka i la ɲantoo tankandi, ka tambi niŋ democracy be ɲaamiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ na loodulaa, aniŋ fanaŋ transitional justice, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ puru ka tiliŋo londi bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be a filindi kaŋ ne, a ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le Madi Jobarteh a diyaamuta de. A ko April 10 and 11, hani bii a ka munta nonoo ɲiŋ a be bondiŋ ne, a ye a yitandi kabiriŋ a be safeeroo ke kaŋ a kuwo ɲiŋ na. Kabiriŋ a be safeeroo ke kaŋ kuwo ɲiŋ na, hani saayiŋ Point newspaper, niŋ wo be continuer la ɲiŋ kuu kiliŋo la, ko ɲiŋ luŋo la April karoo tili 10 aniŋ tili 11, 2007 kono. I ko karamodiŋolu miŋ ye a loŋ ko i fintita kayiroo kaŋ, puru ka i la niikuyaa yitandi, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a naata yelema hadamadiŋ faa ti walla moo faa jawo ti bankoo kaŋ jaŋ, tumoo meŋ na soojaroolu le kidoo mala karamodiŋolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be i tafawuta puru ka loo ka i la niikuyaa yitandi. A ye a tara jooraŋ te i bulu, a ye a tara itelu mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i te i faŋ tanka noo la, ɲiŋ karamodiŋolu miŋ ye a loŋ ko i naata moo jamaa faa jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ wo kamma la, biriŋ wo luŋo aniŋ saayiŋ teema, taarikoo kono na bankoo kaŋ, n te ɲina noo la a la jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. United Democratic Party, wolu fanaŋ fintita de, i ye statement o fintindi, walla i ye safeeroo ke kuwo doolu la, miŋ ye a loŋ ko i be hakkiloo murundi la ɲiŋ karamodiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le faata jaŋ, April 10 and 11, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko bankoo la taarikoo kono, i ye a fo faŋ, bankoo te ɲina noo la a la. Bari karamodiŋolu miŋ ye a loŋ ko jooraŋ te i bulu, i fintita puru ka i la niikuyaa yitandi, i naata kidoo mala i kaŋ miŋ ye a loŋ ko i naata moo jamaa faa jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ konteeta ka a yitandi ko de, i ko hani saayiŋ, UDP le be diyaamu kaŋ de. I ko hani saayiŋ, ntelu hakkiloo be ɲiŋ fondinkewolu kaŋ, anduŋ m be kumandoo ke kaŋ, justice meŋ mu luwaa ti, a ɲanta taama la tiɲaa la, miŋ ye a loŋ ko moolu ye a loŋ ko wolu le buloo bi jee, i ye ye naa fee luwaa ɲaadii le, wo le ye a yitandi kibaaroo to. I ko 21 years on, sanji 21 saayiŋ, ka taa wo santo la. Ɲiŋ victimoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mantooroo soto jee, meŋ ye a loŋ ko i faata jee, doolu bi jee hani saayiŋ faŋ, lanjuroo be i la meŋ ye a loŋ ko i niŋ wo lanjuroo be ɲoo la hani saayiŋ. Hani saayiŋ i be juubeeroo ke kaŋ, i be kooma fele kaŋ, puru ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le buloo bi jee, i ye ɲiŋ hadamayaa ɲantoo tiɲaa jaŋ, i ye hadama dindiŋolu faa jaŋ, ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko. I ko hani saayiŋ ɲinnu maŋ luwaa soto de, walla luwaa ɲanta taama la ɲaameŋ, hani saayiŋ a maŋ taama wo ɲaama, ye a yitandi kibaaroo to. United Democratic Party, meŋ mu UDP ti, i ko a de, we emphasize, i ko hani saayiŋ, itelu be a sayiŋ kaŋ na koteke, i be muru la ka a sayiŋ kaŋ, ka a yitandi ko de April 10 and 11, 2005 kono, meŋ keta ɲiŋ karamutoo dindiŋolu la jaŋ. I be kumandiroo ke kaŋ Gambia diŋolu bee la, ko i si loo, i ye keloo ke hani saayiŋ de, impunity meŋ mu marali jawoo ti, walla kuu jawoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke n na bankoo kaŋ, a be daŋ na ɲaameŋ, i ko hani saayiŋ de itelu be wo kooma le. On behalf of the UDP, UDP tooyaa la, m be kumandiroo ke kaŋ Gambia mansakundaa la, ko i si kuu wo kuu ke meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la, puru ka ɲiŋ moolu maakoyi, ka i la baluwo meŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ baake, meŋ ye a loŋ ko i maŋ faa i ye lanjuroo soto jee, i si i la baluwo soonandi, i si feŋ dii i la meŋ ye a loŋ ko de, i si i jusoo ɲabu noo. Anduŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu faata, hani saayiŋ ɲiŋ moolu hakkiloo ɲanta bula la le, n si feŋ create noo bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko saŋ wo saŋ, n si n hakkiloo bulandi ɲiŋ moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le banta, wolu le niyo tuta April 10 and 11, UDP ye a yitandi. I ko UDP renew its call. Hani saayiŋ UDP be i la kumandiroo kutakutayandi la, ko mansakundaa, i ɲanta national day walla kuu doolu meŋ ke, i ɲanta a kerekere londi la, ɲiŋ moolu ye bankoo kaŋ jaŋ. I be a je la saŋ wo saŋ, moolu hakkiloo si bula ɲiŋ karamutoo taaliboolu la, meŋ ye a loŋ ko i ye kidoo mala i kaŋ jaŋ i ye i faa, biriŋ i fintita ka i la niikuyaa yitandi kuwo doolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa baloo faa, ye a yitandi kibaaroo to. And I call on the young people. A ko a be kumandiroo ke la Gambia fondinkewolu la hani saayiŋ de, i si continue puru freedom meŋ mu taraŋ fambuloo ti, and justice, luwaa ye taama ɲaa la meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta n na bankoo kaŋ meŋ mu Gambia ti, ko UDP ye a safee ɲaameŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la palaver over ex-parliamentarians meeting at Musa Suso's house. Standard newspaper wo le ye a safee ko ɲiŋ weekend o ɲiŋ kono a keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko mennu mu nuŋ député kotoolu ti bankoo kaŋ, wolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i benta nuŋ, anduŋ mennu fanaŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ i fee jee, wo le mu beauty queens, moo si a fo musu ɲiimaalu meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ, walla mennu be wo maafaŋo la, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be nuŋ jee. A kuwo ɲiŋ naata naa ɲoo saba baa naa fee na politikoo la karoo la, ye a yitandi. I ko moo jamaa le naata video aniŋ audio je, meŋ ye a loŋ ko i ye murumuroo ke social media, ka a yitandi faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko meeting o ɲiŋ na hamoo, walla meeting o ɲiŋ ye a wuli meŋ kamma, a naata labaŋ meŋ na, i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kumoolu ɲiŋ selita ɲoo kaŋ ne de, ye a yitandi. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee faŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta declaration o walanto meŋ fota jee, wo le ɲiŋ former MP, walla mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu député kotoolu ti bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu naata naa puru ka President Adama Barrow la agenda, walla President Adama Barrow a la hameŋ na kuwo puru ka a faasaa, ye a yitandi. I ko has alluded to by one. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu kumoolu ti meŋ ye a loŋ ko moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, ate ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ bankee jee. I ko fanaŋ Barrow Media Empowerment, wolu fanaŋ naata wo kumoo ɲiŋ na senkande, ye a yitandi. Bari i ko Mister Suso, aniŋ fanaŋ former MP, meŋ mu Musa Badjie ti, wolu ko ɲiŋ meeting o ye meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke a la suwo kono, i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke political beŋ ti de, ye a yitandi. I ko itelu ye meŋ fo wo le, i la ɲiŋ kafoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu former parliamentarians ti, walla mennu ye a loŋ ko wolu le mu député ti. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kafu kutoo le meŋ ye a loŋ ko i ye a loo puru député kotoolu ye a yitandi. I ko Badjie meŋ diyaamuta nuŋ audio to, ate ye a yitandi ko a be lafiriŋ ka kuwo doolu seneyandi meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ na kuwo la, i ye meŋ ke Musa Suso la suwo kono, a yitandi. A ko idea ɲiŋ walla beŋo ɲiŋ na hamoo mu meŋ ti, wo itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i kafuta ɲoo kaŋ ne, puru ka a je faŋ ko i la hameŋ na kuwo ɲiŋ, walla itelu la kafoo ɲiŋ na loŋ dankaŋo le, i be kacaa noo la wo la ɲaadii le, a yitandi. A ko suukuta beŋo ɲiŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye a launch le walantuma i ye a kulli le, puru ka a je ka kafoo ɲiŋ na association walla kafoo ɲiŋ ka a kulli, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Badjie, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye a seneyandi baake de, ko ɲiŋ kafoo ɲiŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye a form le walantuma i ye a loo le, komi itelu le mu député kotoolu ti bankoo ɲiŋ kaŋ, bari a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le faŋo ye a saabu. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko itelu futata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ, i taata close door meeting ne la, walla i dunta nuŋ buŋ kono le, bundaa soroŋ i faŋ fee, puru ka a je ko i be kacaa noo la ɲaadii le, meŋ be dendiŋ i la kafoo ɲiŋ na kuwo la, a yitandi. I ko meŋ faŋo ye beŋo ɲiŋ jiyaa, Musa Suso meŋ ye a loŋ ko i ko ate faŋo mu député le ti, i ko Badjie la kumoo a ye meŋ fo, ko i la ɲiŋ beŋo ɲiŋ maŋ ke political beŋ ti, i ko a fanaŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko kumoo ɲiŋ, a ye wo tooɲaayandi le, a yitandi. A ko I think the composition of the attendants, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le benta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bota dinkiraa jamaa le to, anduŋ faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko two different functions, walla beŋ siifaa fula, wo le be nuŋ keriŋ na suwo kono wo luŋ na, i ko Musa Suso ye a yitandi. A ko doo wo mu meŋ ti, wo le a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko general social meeting, a ka munta meŋ ye a loŋ ko faŋ wo be dendiŋ beŋolu la, meŋ ye a loŋ ko n kafuɲoomaa ɲoolu le maabeeta wo to. Doo wo mu meŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le kontondirilaalu walla mennu naata futa m ma, anduŋ wolu mu beauty queen olu le ti, walla musu ɲiimaalu ye mennu tomboŋ, anduŋ a ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ A ko munta wolu naata launch la, wala kontoŋolu la n na suwo kono a ye yitandi. A ko dipitewolu, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu la kafoo, wala ntelu meŋ mu nuŋ dipitewolu ti nuŋ to, ntelu le kafuta ɲoo la, n na kafoo, wolu fanaŋ be nuŋ jee le a ye yitandi. A ko those who are not ex-MPs, mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ ke nuŋ dipitewolu faŋo ti, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu bota n na suwo ɲiŋ kono le, janniŋ ntelu dipite kotoolu be n na mitiŋo kumaasi la, i ko Musa Suso ye a yitandi. Wo be ɲaama faŋ a ko I understand some women stay. Ŋa a fahaamu le ko musoo doolu bi jee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu be nuŋ sabatiriŋ ne, wala wolu siita le. Bari i maŋ ŋaniya soto nuŋ puru ka naa naŋ jee, ka naa maabeŋ nte la suwo kono political meeting na, wala ka i parade, wala ntuma ka i yitandi political meeting o ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ, wala a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la political meeting o ti. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wrong suggestion le, wala beŋo meŋ keta a yaa, a maŋ ke politique beŋ ti a ye yitandi. Wo be ɲaama faŋ i ko beauty queen doo bi jee, wala musu ɲiimaa doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ko ate ye audio bula le de. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ a fo i ye, a ko Musa Suso ye itelu invite le, wala a ye i kumandi a la suwo kono, a ko i ye naa kontoŋo la jee. Bayiri i ko Musa Suso a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko musu ɲiimaa tomboŋ beŋo, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka wo sponsor le, wala a ka a buloo duŋ a koto le a ye yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu taata nuŋ kontoŋo la, wala kabiriŋ a ye ntelu kumandi puru ŋa taa kontoŋo la, ntelu la miiroo mu meŋ ti wo le, a ka taa n congratulate le, wala a ka taa n kontoŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lookuŋ tambilaa dammaa le, ntelu pareeta n na programme la, wala n na musu ɲiimaa tomboŋ ɲoo seeyaa ɲiŋ na a ye yitandi. A ko kabiriŋ ntelu futata a la suwo kono, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ntelu ye ko dipite kotoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be banta le, anduŋ faŋ wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu be nuŋ political diyaamoolu la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to a ye yitandi. A ko while some people started recording video, moo doolu bi jee wolu ye a kumaasi ka ntelu nataalu wolu laa, ka video bondi ntelu la kuwo to, kabiriŋ ka a yitandi ko ntelu naata ate ɲiŋ MP wala dipitewolu ɲiŋ ne dandaŋ, ka impression o dii, wala ka kontaanoo dii ko ntelu mu NPP nkoolu le ti a ye yitandi. A ko we are very disappointed. A ko wo ɲaa keta ntelu ye jikilatee baa ti, luwanteyaa kono, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye n film, wala ntuma i ye n nataalu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye n portray wala ka n bondi, ka a fo ntelu mu NPP faasaarilaalu le ti. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ntelu jikilateendi baake, i ko ate ɲiŋ musu ɲiimaa ye a yitandi. Ate nene ka a fo waatoo meŋ na i ko ɲiŋ beauty queens, we don't make political declaration. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n buka public declaration ke, wala n buka finti jamaa kono, ka n faŋ yitandi ka a fo ntelu be political party kari le, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ntelu buka wo ke. A ko in any case, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ ke NPP nka ti, i ko ate ɲiŋ musu ɲiimaa ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, i ko a coocoo warata le de. Kabiriŋ dipite kotoolu, wolu taata Musa Suso la suwo ɲiŋ kono, i ko a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ moolu doolu naata a kamunta kuwo ɲiŋ ɲoo saboo naata wara baake social media. Kamunta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko waati jamaa le bi jee niŋ beŋo keta, a ka meŋ yitandi doroŋ wala moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu diyaamuta, kamunta video ɲiŋ to i ka a loŋ ko wolu ka politique kumoolu fo, because video ɲiŋ janjanta baake le. Bari a kamunta ɲiŋ sunkutoolu meŋ taata jee, wolu ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye itelu kumandi meŋ na jee, aniŋ kuwo ɲiŋ naata labaŋ ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a lafita manee la. Ŋa ko a lafita manee la. Ŋa video ɲiŋ je le, anduŋ ŋa wo sunkutoo fo musoo la ma a la diyaamoo moyi le. A ye meŋ fo, a ko itelu maŋ tara political party to. Anduŋ itelu la taa jee faŋ puru ka i bondi ka video is illegal. A ko wo niŋ luwaa maŋ taa. A wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ko itelu maŋ tara political party support kaŋ. Bari meŋ kummaayaata jaŋ fo a kummaayaata rek, in as much as i be moolu naafee kaŋ, walla i be moolu sabaa kaŋ naŋ i la patio kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo mu i la right le ti. Moo wo moo ye right soto i ye faasaarilaa ɲiniŋ puru ka i la patio faasaa. Bari niŋ i be moolu ɲiniŋ na, walla i be moolu sabaa la naŋ, i ɲanta ka a fo i ye le ko, m be ali naafee la n na koridaa to, ɲiŋ reason ne la. I be a je la ko wolu fanaŋ kuu kuŋ keta jee, a te ke la disappointment. Exactly. And ka i la nataaloolu bondi on social media, kuwo kaabakuyaata. Kaabakuyaata. Ŋa continue kibaaroo la, ŋa Foroyaa newspaper cika, miŋ ye a loŋ ko i la kibaari taalaa Mamadou Jawo ye safeeroo ke. I ko Mamadi S. Dibba, miŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu Gambia Immigration Department tooyaa la. A ye ɲiŋ kuwo tooɲaandi, a ko saayiŋ teŋ mutaroo keta le, polisoolu ye arrestoo ke moolu la, miŋ ye a loŋ ko sobita ko doolu daa be Gunjur attack to le, miŋ ye a loŋ ko i boyita immigration la post kaŋ, meŋ bi jee fo i naata barama jawoo laa ɲiŋ immigration kaŋ. I ye a yitandi kibaaroolu to. The arrestees include, wo ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le arrest, i ko moo kiliŋ be i kono faŋ, i sobita ko i naata a suutee ko ate faŋo daa bi jee le miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲapita wo immigration kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gunjur la baa dandaŋo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Immigration officers walla immigration miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ dulaa to, meŋ mu Gunjur baara la ti. I ko ɲiŋ dimanche de, walla ɲiŋ arajuma tambilaa, moolu le taata ɲapi i kaŋ somandaa juunoo la. Anduŋ i ye a fo faŋ, immigration miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, moo saba bi jee, miŋ ye a loŋ ko i naata barama jawoo laa i kaŋ. Anduŋ mennu taata ka i attack faŋ, i ye a fo i niŋ murubaalu meŋ mu cutlass, wo i niŋ wolu le taata ka ɲapi i kaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. Bari PRO Nje Dibba, miŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu Gambia Immigration Department tooyaa la, a ye a fo Point newspaper ye, a ko moo 39 miŋ ye a loŋ ko i ye i arrest, a ko moo 18 bi jee, miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ moolu kono i ye mennu arrest jee, i ko de, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i teema baake, i ye kisikisiri jawoo laa wolu kaŋ, Dibba ye a yitandi. Wo kamma la, i naata a sabatindi Immigration Department ko de, i naata a sabatindi ko de, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu muta teŋ, ɲiŋ moo 18, biriŋ i ye wolu samba kari la, ka wolu kisikisiroo walla ka i la kisikisiroo ɲiŋ buloo falundi baake, i i naata a tara ko tooɲaa tooɲaa, moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ bi jee, a daa bulata faŋo ɲiŋ ɲapoo kono le, walla ɲiŋ barabaroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ɲiŋ immigration la, i ye a yitandi kibaarolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineeta ka a yitandi ko, a ko 39 people were arrested. Moo 39 i ye wolu le arrest. Ɲiŋ moo 33 kono, walla ɲiŋ moo 39 kono, ɲiŋ moo 18 i ye wolu jenkendi kari la. I ye i samba dulaa to meŋ ye a loŋ ko de, ɲiŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko Operation Zero Crime, puru ka tajiriyaa baŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye task force meŋ londi. I naata i samba jee, kesisiri jawoo i ye wo londi ɲiŋ kuwo kunna. I naata kesisiroo ɲiŋ buloo fanundi baake. I naata a tara ko de, ɲiŋ moo 13 i ye mennu jenkendi kari la, ka i juubee, i naata moo kiliŋ suutee jee meŋ ye a loŋ ko de, biriŋ identification parade, biriŋ i ye i londi ka i juubee kiliŋ kiliŋ, i naata moo doo suutee jee meŋ ye a loŋ ko tooɲaa, i ko a daa be ɲiŋ moolu kono le, meŋ ye a loŋ ko wolu le niŋ murubaalu ɲapita immigration kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gunjur baadaa la, Maamandiŋ S. Dibba ye a yitandi. Dibba kontineeta ka a yitandi ko de, wo kamma la, a ko hani saayiŋ i be continue kaŋ search la le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kesisiroo ti ɲiŋ kuwo kono. Security forces, tankoo bundaa moolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ mennu tafawuta walla bee kafuta ɲoo ma ka task force loo puru Operation Zero Crime. I ko hani saayiŋ de, i be kesisiroo la le, anduŋ wo kesisiroo kono, i naata taa dulaa doo to meŋ ye a loŋ ko a be Gunjur, dulaa loŋ meŋ ye a loŋ ko a jee be laahuriŋ baake. I naata jooraŋolu tara jee, jooraŋolu meŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲinnu mulunta baake, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu ye wo le taa ka taa ɲapi Gunjur wo immigrationolu kaŋ. Bari ko de, i la wo taa foloo jee, i maŋ moo tara ɲiŋ dulaa to de, bari i ye jooraŋolu tara jee le. I naata jee muruŋ kaŋ jee koteke, ka a juubee, moo jumaa le be sabatiriŋ ɲiŋ dulaa to, aniŋ moo jumaa ɲiŋ le be marata ɲiŋ jooraŋolu la. Biriŋ i muruta jee koteke, wo soomoo, i naata moo doolu tara jee meŋ ye a loŋ ko wolu bi jee le. I naata wolu fanaŋ arrest, ka i kafundi ɲiŋ moolu ma meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, i ye a yitandi kibaaroo to. The same facility, ɲiŋ moo dulaa kiliŋo to meŋ ye a loŋ ko i ye jooraŋolu tara jee, i naata moo luulu arrest wolu fanaŋ kono. Saayiŋ deŋ faŋ, wolu fanaŋ i naata ɲiŋ jooraŋolu tara i bulu, i naata discovery ke jee walla jooraŋolu tara i bulu, meŋ ye a loŋ ko de, a niŋ ɲiŋ feŋolu mulunta, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le taa ka ɲapi immigration kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gunjur baadaa la. Bari ko meŋ seneyaata, moo kiliŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko biriŋ i ye identification parade ke, biriŋ i ye moolu londi ka a juubee jumaa ɲolu le be mara la, walla jumaa ɲolu le daa be ɲiŋ kuwo kono. I naata moo kiliŋ suutee jee ko a daa be ɲiŋ attack kono le, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke immigration la. I naata moo saba barama jee barama ɲaa sawara la, Superintendent Maamandiŋ Dibba, meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu immigration tuyaa la, a ye a fo Point newspaper. Oh, kamanta ɲiŋ mu walanto ɲiŋ attack moolu bee le ɲanta ka a condemn, all and sundry, i bee ɲanta a condemn la le. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ, in as much as you hate immigration, walanto moo wo moo meŋ ye a loŋ ko wolu mu uniform tiyolu le ti, moo maŋ ɲaŋ ka taa i ka ɲapi moolu la uniform tiyolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko ŋa i sasi puru ka i la dookuwo ke, i ka boyi i kaŋ ka i attack, walanto ka mantoora saŋarandi i kaŋ. These people are from families and i bota Gambia jaŋ ne. In fact, you don't hate security. Kana security, moo buka wolu koŋ. Bari i la dookuwo meŋ ti wo le mu ka tankoo sabatindi bankoo kaŋ jaŋ. Tooɲaa, lanjuroolu ka soto i la dookuwo kono, meŋ ye a loŋ ko wolu fo la publicly, i ye wolu correctindi niŋ a tara a naata i la dookuwo la karoo la. Bari fanaŋ, ite security, i te i hate la noo. Bari itelu le moo ti meŋ ye a loŋ ko ntelu be siinoo la, itelu le ka tara ntelu kanta kaŋ, itelu le moo ti meŋ ye a loŋ ko de, niŋ ntelu be n na buŋolu kono, itelu le ka tara n ye tiloo la. Woto, wolu la dookuwo feŋ feŋ be a lanjuru la, moo Gambia diŋolu bee ɲanta a bayi la le. Anduŋ fanaŋ, security meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara wolu be, i be ɲapi la wolu kaŋ, i ye wolu barama, woto, a ka munta civilian toomaalu la tankoo be ɲaadii? Ɲaadii, it's a question meŋ ye a loŋ ko a ɲanta jaabi la. Anduŋ ŋa a loŋ ko polisolu be i la investigation ɲiŋ intensify la, ka a je ko moo wo moo meŋ daa bulata kuwo ɲiŋ kono, i ye a muta, a ye naa luwaa ɲaatiliŋo. Tooɲaa. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, deportees, refugees outrage over police refusal to grant permit. Omar Bah, wo le ye a safee Standard newspaper, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na i ko Inspector General of Police, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu polisolu la kuntonkoo ti, i ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a balanta puru ka permitoo dii Gambia Refugee Association na, meŋ ye a loŋ ko wolu le be tubaabuduu, puru ka a je ko ka kayira gerewo ke bankoo ɲiŋ kaŋ, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko wolu lafita ka gerewo ke fannaa la meŋ be dendiŋ deportation la, wala moolu meŋ be tubaabuduu, sakontuma German bankoo ɲiŋ kaŋ, puru ka i seyindi naŋ Gambia, i ye a yitandi. I ko hundreds of Gambian migrants, Gambia diŋ jamaalu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu le taata kooma siloo la. I ko ɲiŋ sanji naanoo meŋ ye a loŋ ko i tambita, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko sakontuma German bankoo ɲiŋ kaŋ, i ka i seyindi naŋ ne, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko good practice document, puru ka a je faŋ ko kayiti barakamaa maŋ tara wolu bulu, puru ka sabati wo bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a sayindi ko wo le mu Gambia la mansakundaa aniŋ European Union, puru ka ɲiŋ moolu deport naŋ wala ka i bondi naŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ, ka i seyindi naŋ, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko German bankoo ɲiŋ kaŋ, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye ŋaniyoo soto meŋ be siyaa la Gambia diŋ 4000 ti, i lafita ka wolu seyindi naŋ, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko wolu la sukuroo tiɲaata wo bankoo ɲiŋ kaŋ, wala wolu lafita ka siyoo meŋ ke i la bankoo ɲiŋ kaŋ, itelu maŋ soŋ wo la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, German na region doo bi jee, Baden-Württemberg. I ko wo mu dinkiraa le ti daa meŋ ye a loŋ ko faŋ, meŋ bi taa fo Gambia diŋo 15,000, wolu be ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le. Anduŋ i ko a be wolu kono, moo meŋ ye a loŋ ko faŋ i balanta wolu la sukuroo la, wala wolu la siyoo la i la bankoo ɲiŋ kaŋ, a meŋ siyaata Gambia diŋ 4000 ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ concern, wala suuloo ɲiŋ naata a sababu, deportation meŋ mu ka Gambia diŋolu seyindi naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Gambia la Refugee Association, meŋ be tubaabuduu jee, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be collaborate kaŋ, wo le to i niŋ Gambia diŋo doolu mennu ye suuloo soto a kuwo ɲiŋ kono, i ye permitoo ɲini poliisoolu bulu, ka a fo i ye lafi ka gerewoo le ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko leetaroo meŋ ye a sign, wo le AIG Ibrahima Bah, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ye a yitandi ko poliisoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i te permitoo dii noo la ɲiŋ moolu la puru i ye gerewoo ɲiŋ ke. Bayiri faŋ luŋo miŋ ye a loŋ ko i lafita gerewoo ke la, a luŋo ɲiŋ boyita luŋolu le kono, luŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ COVID-19 restriction, wala COVID-19 na sartoolu meŋ be laariŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ko jamaa maŋ ɲaŋ ka beŋ, a benta wo waatoo le fee de, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ protest, wala nduŋ leetaroo miŋ ye a loŋ ko Standard ko i ɲaa ye a je, i ko Gambia la Refugee Association, i ko wolu ka naa ye safeeroo ke le, ko i be i la niŋ kuyaa niŋ jikalaa teyoo yitandi la Gambia Police Force la, meŋ mu poliisoolu ti, i ye balambaayaa meŋ yitandi i la puru ka i la kayira gerewoo ke bankoo ɲiŋ kaŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko itelu lafita gerewoo ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Itelu ntenta ka a fo waatoo meŋ ne, i ko ɲiŋ kafoo ɲiŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ko January karoo tili 27, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, wolu le moolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye permitoo apply wolu ne la, puru ka a je ko i be i la gerewoo ke la, i ye a yitandi. Bari i ko i naata jaabiroo soto March karoo tili 31, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, ka bo poliisoolu bulu, a yitandi. I ko our position is that, ntelu la loo dulaa mu meŋ ti, wo leŋ COVID-19 restriction, COVID-19 na sartoolu meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ a buuɲaa bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ i maŋ tara ka taama a la fanaŋ, i ye a yitandi. I ko President Adama Barrow la mansakundaa, a cannot use the police, a te poliisoolu use noo la, wo puru ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka ntelu ditaa wala ka ntelu foɲondi, puru n kana na gerewoo ke bankoo ɲiŋ kaŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ɲiŋ sartoolu meŋ be laariŋ coronavirus la kuwo kunna to la, mansakundaa faŋo le ka wo tiɲaa foloo, a yitandi. A ko this is unfair. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ de. Anduŋ faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko puru ka a je ko ka ntelu bali permitoo la, puru ka n na kayira gerewoo ke bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Bayiri niŋ i ye a jiibee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko permitoo diita moolu la mennu ye a loŋ ko faŋ, wolu le taata muruŋ muruŋo la. Moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu ye i la congress ke le, doolu ye beŋolu ke bankoo ɲiŋ kaŋ, political party le, a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be i kono faŋ president faŋo la party, wolu faŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu ye a ke le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ the police have granted permit to musicians. Poliisoolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye permitoo faŋo dii musicianoo la, meŋ mu denkilidaala ti. Anduŋ a ko album launching faŋo keta, a maŋ mee baake, meŋ keta nuŋ April karoo tili 9, meŋ keta nuŋ coronavirus pandemic faŋo, a teema, a ye ɲiŋ kafoo ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ if the police were serious, niŋ a tara poliisoolu soobeyaata nuŋ, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be mansakundaa yaamari la le, ka a fo i ye ko European Union puru wolu ye i foɲo ka Gambia diŋolu seendi daŋ, ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Bayiri faŋ coronavirus le be keriŋ, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ we are calling on all political parties. M be political party leaders wolu, ɲaatonkoolu, m be i kumandi la, ka i la faasaaroo ɲini, m be ɲiŋ siloo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kaŋ, puru i si tooɲaa fo mansakundaa ye, aniŋ poliisoolu, i ye a yitandi. I ko poliisoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka permitoo dii ntelu la le. Niŋ i maŋ a dii n na, ntelu be kayira gerewoo ke la le, a ye a tara nuŋ ko m maŋ permit ɲini. Bayiri bankoo la marali kitaaboo faŋo le ye wo sansa, wala bankoo la marali kitaaboo faŋo le ye wo sembentuyandi, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ we are not going to announce the day. Puru m be n na gerewoo ke la luŋo meŋ na, niŋ poliisoolu tententa ka i la balambaayaa yitandi, ka a fo i maŋ taa permitoo dii la ntelu la, m maŋ taa luŋo kankulaa la, luŋo miŋ ye a loŋ ko ntelu be gerewoo ke la. Bari m be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko n damaalu be bajoo la ɲoo kaŋ ne, ŋa kayira gerewoo ke, ka a je faŋ ko a ye ke feŋ naata la nuŋ ko poliisoolu balanta ka permitoo dii ntelu la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko i ye mennu seendi naŋ, aniŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ Gambia bantala bankoolu kaŋ, mennu taata niŋ koomasiroolu, i maŋ kontaani de, kabiriŋ poliisoolu ko i ye i bali permitoo la puru ka i la kayira gerewoo ke, a fintita Standard newspaper bala. A ka munta police kundaa, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i te permitoo dii la wolu la, bayiri coronavirus restriction wo le be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari faŋ hani ka tambi niŋ wo la, March karoo tili 8, kabiriŋ i ko coronavirus la restriction be ke la jaŋ miŋ mu public gathering ti, i ko janniŋ wo mennu ye a loŋ ko wolu le ye permitoo apply, i be a dii la wolu le la. Anduŋ ɲinnu maŋ bo fall woto, ɲinnu ye i la permitoo apply kabiriŋ January ko 27, i ye a dii wolu la. I ye a dii wolu la, m maŋ a loŋ muŋ ne poliisoolu la problemoo ti, i maŋ permitoo dii ɲinnu la. I ko COVID-19, that's the reason. COVID-19 niŋ ye a tara i ye i bali permitoo la. Kuu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu keta, komi kibaarilaa fo ɲaameŋ, musicianoolu le concert ke jaŋ ne, anduŋ, as we speak, moolu ka beŋ hani State House faŋ, kafoo ka taa jee le ka sii i niŋ president. So, wolu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu should stop this selective justice. Ka permitoo tika ka a dii doolu la, ka doolu bula jee, wolu mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ correct. Niŋ i ko COVID-19 regulationolu ɲanta i follow la, woto bankoo bee ye a follow. In fact, ɲiŋ ka itelu faŋ ka meŋ fo jaŋ te, wo le mansakundaa ye a fo le nuŋ ko, janniŋ wo poliisoolu ye permitoo issue mennu yaa, wolu ɲanta ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu be i la beŋolu ɲiŋ i be wolu ke la le janniŋ on the 8th of March. Ɲiŋ ko i ye a ke kabiriŋ January 27. So, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i la kumakaŋolu ɲiŋ maŋ tembe. I ye a landi daliiloo meŋ kaŋ, daliila boyiriŋ wolu la. It's better you tell them I'm not going to give you guys permit. M maŋ taa permitoo dii la based on security reasons, rather hiding behind COVID-19. Yeah, I think that's the best. If you go based on security reason, police have right to say that itelu la finding ye meŋ yitandi. But niŋ i ko COVID-19, anduŋ moo doolu be beŋ kaŋ dulaalu to taariŋ taariŋ meŋ ye a loŋ ko a siyaata moo wili wiloolu ti. Anduŋ i ye ɲiŋ doolu bali, wolu be a je la ɲaa le ma meŋ ye a loŋ ko i balanta le, i ye m bali le, a tara daliila ti jee. Police kundaa le, waati jamaa le bi jee niŋ moolu be on course, wala moolu be siloo tiliŋ kaŋ ka i ɲaa tiliŋ banku dookuwo la, they must bring something ka moolu distract, wala ka moolu murundi kooma. This has to be a back and forth game. M be a dii la le, n te a dii la, and things like that. Should stop. Ŋa continue kibaaroo la ka juubee. National People's Party, meŋ mu NPP ti, i ye a fo faŋ, i ko i ye new chapter wala i ye bulu kutoo le loo France bankoo kaŋ. Anduŋ i ye president tomboŋ aniŋ ɲaatonka jamaa, meŋ ye a loŋ ko wolu le be mara la i la French chapter la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi, anduŋ meŋ ye a sign faŋ, wo le mu Boubacar Diaby. Ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu i la secretary general ti. A ye kumakaŋo fo, a ye a yitandi faŋ, a ko ɲiŋ chapter meŋ ye a loŋ ko wo le be France bankoo kaŋ, NPP tooyaa la, i la hamoo meŋ ti wo loŋ ka Gambia diŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu bee be sabatiriŋ France jee, ka i bee ke kiliŋ ti, ka President Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa ka a maakoyi banku yiriwaa to meŋ ye a loŋ ko a ye wo le la hammee Gambia la taaɲaatoo to, i ye a yitandi kibaaroolu to. Statement o ɲiŋ konteeta wala kumakaŋo ɲiŋ konteeta, i ko wo kamma la faŋ, ka bo saayiŋ ka taa, i kampaŋolu be yeleliŋ ne, Gambia diŋolu be daa wo daa, Gambia aniŋ Gambia banta la, puru m bee dookuwo ke, wala i bee kafu ɲoo ma, ka dookuwo ke, ka mansakundaa loŋ baŋ, NPP loŋ baŋ, i la ɲaato taa mu meŋ ti, aniŋ President Adama Barrow la agenda, puru ka wo faasaa waatoo bee la, bankoo bee la nafaa kaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko this new executive, ɲiŋ alifaalu i ye mennu tomboŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la French chapter, ka a yitandi ko de, itelu kontaanita baake, anduŋ i be moolu tentu la ka i jayi, i ye laa aniŋ jikoo meŋ soto i ye, puru i ye mara NPP chapter la, meŋ ye a loŋ ko wo le be tara la France bankoo kaŋ. Anduŋ i ye ɲiŋ liimaaniyaa taa ko de, itelu be dookuwo ke la, anduŋ i niŋ Gambia diŋolu, aniŋ Gambia teeroolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia aniŋ France, i be i buloo dii la ɲoo la le, puru ka National Development Plan, President Adama Barrow ye feeroo meŋ landi, puru ka yiriwaa naa fee bankoo kaŋ jaŋ, i be wo faasaa la ɲaameŋ, i ye a fondi i la kumakaŋo to. Wo kamma la i naata tombondiri ke Madam Asa Silla la, ka a ke president ti meŋ ye a loŋ ko wo le be mara la French chapter la, NPP la kafoo meŋ be France. Anduŋ a la vice president meŋ be sayi la ate noo to, wala meŋ be tara la ate nooma, wo le Mohamed Jikine, ate le be ke la a la vice president ti. Anduŋ i ye a fo faŋ, ɲiŋ Asa Silla, Gaarawolu diŋo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a bota Upper River Region tundoolu la. A la ɲiŋ vice president meŋ mu Mohamed Jikine ti, ate bota daameŋ faŋ, wo le mu Jarra Madina. Ɲiŋ le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la president aniŋ a la vice president ti. Anduŋ alifaa koteŋ jamaa bi jee, meŋ ye a loŋ ko wolu bee daa be ɲiŋ executive olu kono, wolu le be mara la NPP la chapter la, meŋ ye a loŋ ko wo le be France bankoo kaŋ. Anduŋ i ye liimaaniyaa taa ko de, i be dookuwo ke la ka moolu bee ke kiliŋ ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be France jee, puru ka President Adama Barrow faasaa a la National Development Plan la. The National Development Plan, meŋ ye a loŋ ko a ye a hammee bankoo la yiriwaa to, i ye a funtindi i la kumakaŋolu to, meŋ ye a loŋ ko i ye a janjaŋ kibaari bundaalu to. Ka munta wo ye meŋ yitandi wo le NPP la support base ɲiŋ i be a consolidate kaŋ wala i be a fanundi kaŋ baake. France mu dinkiraa le ti meŋ ye a loŋ ko moo fiŋo siyaata jee baake, Gambianolu fanaŋ be ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ wo ye a yitandi le ko a ka munta karte fayoo ɲiŋ a maŋ taa sooneeyaa la. Diaspora ɲiŋ, a ka munta moo jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko a ka munta they want to take part in the election, and this, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le kafuta ɲoo la NPP la karoo la, wolu fanaŋ maŋ ke exception ti. Niŋ hakiloo be a kaŋ, IEC ye a kankulaa ko diaspora voting, a be ke la le. Ɲiŋ electionolu mennu ka naa, Gambia diŋolu mennu be banta la, anduŋ i ye a loŋ ko France be bankoolu le kono, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu siyaata jee baake, baake, baake. Woto niŋ a tara NPP ye chapter soto jee, a ka munta, wo fanaŋ mu plus le ti NPP. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Alhaji Jindi, Mamadou Sabally asks people of Wuli to sack President Barrow. A ko Mamadou Sabally ko i ye a jindi de, a ko President Adama Barrow a be kumandiroo ke kaŋ Wulinkoolu la, a ko i ye a foɲondi a la palaasoo to, i ye a yitandi. I ko Sabally a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a fo moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le be Wuli, ka a fo i ye ali be ɲiŋ bataa meŋ ye a loŋ ko ali be wo le kono, meŋ ye a saabu wo le mu President Adama Barrow ti. Wo ɲaama faŋ m be a fo la ali ye ko ali a jindi, i ye a yitandi. I ko Sabally a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lookuŋo, wala nduŋ ɲiŋ weekendo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, i ko a ye kampaaɲoo ke Wuli de, Upper River Region, daa meŋ ye a loŋ ko i ko a ye wo denkiloo le ka a fo i ye ali a jindi, wo meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le, a ka moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Wuli, ka a fo i ye President Adama Barrow ali a jindi de, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ Wulinkoolu ye waatoo meŋ na, a yitandi i la faŋ ka a fo i ye ko bataa meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ali kaŋ, ate ɲiŋ URR jaŋ, meŋ ye a laa ali kaŋ, wo le mu President Adama Barrow ti, a yitandi. A ko if you honor someone, niŋ a tara nuŋ ko i maarii ye moo buuɲaa, a maarii ɲiŋ naata i disrespect wala a naata horomantaŋyaa tiliŋ i la, ali ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ali a foɲondi a la palaasoo to, i ko Sabally ye a fo i ye. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ guns and drugs, aniŋ i ye a jiibee faŋ kidoo, aniŋ fanaŋ siiramaa feŋo, wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i dunta ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne, anduŋ hani tiya fatoo maŋ tee jee, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, what should you do to such a leader? Niŋ a tara nuŋ ko wo ɲaatonka siifaa, i maarii ɲanta ka muŋ ne ke a la, ali a foɲondi a la palaasoo to, i ko a ye a fo Wulinkoolu ye. Ate ndanda ka a fo waatoo miŋ na, a ko i ye ali diŋolu miŋ ye a loŋ ko a ka munta i bataata baake, walla i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko dookuulaalu lemu, i taamata bankoo ye banta la, President Barrow aniŋ a la mansakundaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ tubaaboolu, a ye siɲaaroo ke puru ka wolu fanaŋ deport bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko Mamadou Sabally a diyaamuta Wulinkoolu ye, a ko i ye President Adama Barrow ye a jindi. Ye a jindi. Ŋa continue kibaaroo la saayiŋ, Point newspaper la kibaari bundaa be m bulu. I ko Senegal joojoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Samba Sall, miŋ ye a loŋ ko i ye ate le tomboŋ faŋ puru ka opposition party ɲaatonkoo meŋ i ka a fo a ye Ousmane Sonko puru ka a kiitindi. I ko a banta le de, joojoo ɲiŋ banta le, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi ko i ko ate le be kiitiyo kono, walla ate le tambita kiitiyo ɲaatiliŋo la tumoo meŋ na i ye Ousmane Sonko tuumi ko a ɲapita musoo ndiŋo kaŋ, i ka a fo a ye meŋ ko Adji Sarr. Anduŋ ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko a naata saasaa sutundiŋ ne soto, i ye a samba Dakar Hospital, meŋ mu i ka a fo a ye la Principal Hospital. Kabiriŋ a ye saasaa sutuŋ soto, bari i ko a naata baŋ ne waati daŋ sutuŋ koomanto doroŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. He was buried on Friday. I naata a samba a la saatoo to meŋ i ka a fo a ye ko Sokone. I naata a baadee jee arijumoo meŋ tambita, i ye a yitandi kibaaroo to. Justice Sall, walla ɲiŋ joojoo, i ko a wuluuta 1963 saŋo le kono, Sokone saatoo kono, Senegal. Bari i ko de, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta joojoo ti biriŋ 1997 saŋo kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. He was dean of the Senegalese judges. Ate naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko de, ate le keta Senegal joojoolu bee la ɲaatonkoo ti. Anduŋ a la waatoo biriŋ a be teɲoo, walla biriŋ a be dookuwo la jee, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko Senegal jee, ɲaatonka jamaa le be jee miŋ ye a loŋ ko ate le ye wolu kiitindi. A be wolu kono Khalifa Sall, miŋ ye a loŋ ko a nene keta mayor ti Dakar. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, ate le Abdou Mbacké, miŋ ye a loŋ ko ate le mu former prime minister Senegal, ate le wo fanaŋ kiitindi. Aïda Ndour, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko prominent politician le mu a ti, ate le wo fanaŋ kiitindi. Aniŋ Imam Aliou Ndao, ate le wo fanaŋ kiitindi biriŋ i ye a tomboŋ, walla biriŋ i ye a tuumi terrorism la. I ko a ka tajiriyaa kuwolu le ke. Anduŋ musicianoo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a too bota baake, saabantewo loŋ saayiŋ, i ka a fo a ye Thione Seck. I ko ɲiŋ judge kiliŋo le wo fanaŋ kiitindi. Bari i ko de, i ye a tomboŋ fanaŋ ka kiitindiri ke Ousmane Sonko la. Bari i ko wo la kiitiyo maŋ baŋ de. A naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye saasaa sutundiŋ soto. I naata a samba Senegal la lopitaan baa to meŋ be Dakar saatoo kono. Waati sutuŋ doroŋ, i naata a tara ko ɲiŋ joojoo banta le. I ye a samba a la wuluu saatoo to meŋ mu Sokone ti. I naata a baadee jee ɲiŋ arajuma tambilaa, a fintita kayitoolu bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, naata nuŋ ko ŋa Lamin Fati soto miŋ ye a loŋ ko a be Basse le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko maafaŋo le ko ɲiŋ waati kono, kuraŋ kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tembe jee de. Niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Lamin. Hello, Ibrahima. I niŋ baara, i be live King FM Radio 94.7. Ok, a baraka. Good. Ka munta wo maafaŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo le URR ti. Dinkiraa doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be kuraŋ kuwo kumboo kaŋ, ko kuraŋ kuwo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye i batandi baake. Wo maafaŋo ɲiŋ na, a fo moolu ye kuraŋo la alihaaloo be laariŋ ɲaadii le jee? A be wo le ɲaama, kuraŋ kuwo keta problemoo ti Basse jaŋ. Biriŋ niŋ i hakiloo be a kaŋ waatoo meŋ na president moveta ko a ka naa liifoo la. Biriŋ wo waatoo, wo wiikoolu kono daal, wo tumoo le kuraŋ starta ka fluctuate, a buka system. So, biriŋ wo waatoo daal, moolu niŋ kuraŋ kuu problemoo be ɲoo la, hani saayiŋ a be taa kaŋ ne. So, dulaa doolu bi, sometimes, Basse kono, dulaa doolu si dulaa doolu supply, dulaa doolu bula. Waatoo doolu fanaŋ niŋ a taata every 10 and 5 minutes a be taa, a be naa la. So, moolu maŋ kontaani daal, anduŋ se ɲiŋ sunkaroo be naa kaŋ teŋ ɲaamiŋ, kandoo fanaŋ be dundiŋ. Moolu be dewundiŋ baake kuwo ɲiŋ na le, i be sikariŋ ɲiŋ na komi seruŋ meŋ keta kuraŋ kuwo la karoo la sunkaroo kono, ɲinaŋ fanaŋ wo siifaa le be ke la. But systemoo be taa kaŋ ɲaamiŋ, niŋ a continueta wo ɲaa, a be ke la ko ɲinaŋ ne taa be garaaw la ka tambi seruŋ taa la. Fo seruŋ kuraŋ kuwo keta ɲaadii le sunkaroo kono jee? Yaa, seruŋ fanaŋ keta teŋ ne, kuraŋ kuwo maŋ system Basse kono. So, niŋ i ye a fo wo tumoo NAWEC ka a fo ko masiŋ kiliŋ ne be i bulu. So, i ka tara wo le prioritize la, i be dulaa doolu supply, i be dulaa doolu fenke la. So, seruŋ a tarata wo le ɲaama, kuraŋ maŋ system Basse kono, sunkaroo waatoo kono. So, bari ɲinaŋ daal, ɲinaŋ taa le be garaawriŋ foloo. But a maŋ mee baake, last week, niŋ ŋa PRO contact, komi ahead of sunkaroo be naa kaŋ, so, moolu be tara la ɲaadii, a to duŋ, moolu be complain kaŋ kuraŋ kuwo la. So, ŋa contact wo la, komi itelu la preparationoo be ɲaadii. A ye meŋ fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ate faŋ naata Basse jaŋ ne. So, a ye radio programoolu soto le Basse radio to, ka a yitandi moolu la ko i la masiŋ doo le ye problemoo soto, meŋ ye a loŋ ko a la jooraŋ doo le tiɲaata, so, i suulata wo jooraŋ na le. I ɲanta la wo jooraŋ saŋ na naŋ banta le naŋ. So, i ye wo jooraŋ kii le puru ka taa saŋ. A ye meŋ fo n ye wo le mu aramisa tambilaa aniŋ juma tambilaa, i ye a expect ko jooraŋ ɲanta futa la Gambia jaŋ waatoo la. So, niŋ wo futata doroŋ, i ɲanta ka a fix janniŋ sunkaroo, i jikita a la ko kuraŋ kuwo be naa normal, komi moolu daa ɲanta a la wo normal. So, bari wo niŋ saayiŋ teema, hani saayiŋ moolu be ɲaatiliŋo le ma foloo, feŋ maŋ faliŋ foloo. Lamin, i ye a fo kumoolu kono, biriŋ President Adama Barrow be jee, anduŋ a taata liifoo la jee, kuraŋo stable ta domandiŋ, wala kuraŋo ɲiŋ a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko jee moolu ka a soto le. President fele a ko di, kuraŋ kuwo be koleyaa kaŋ, fo moolu maŋ tara ɲiŋ ŋunuŋunu kaŋ ka a yitandi ko president be jaŋ kuraŋo be fisaariŋ, a taata kuraŋo taata? No, no, no. N ka meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, kuraŋo be nuŋ normal le before president ye naa too la nuŋ. before a ye naa a la lease-oo la niŋ jaŋ. So, bari a la naata wiikoo meŋ na ka naa lease-oo la jaŋ, wo tumoo le ɲiŋ problemoo start-ta. A keta a start-ta le a be jaŋ wo waatoo faŋ. Bituŋ maybe bayiri ate la side, a si ke noo wo niŋ moolu te tara line kiliŋ waraŋ system kiliŋ te jee. Bari biriŋ wo waatoo Basse kono kuraŋ kuwo mu problemoo le ti wo waatoo kono. Wo waatoo le a start-ta, moolu start-ta pour ka experience fo ka naa bula saayiŋ. A fele moolu ka ɲaatiliŋ sunkaroo la. Niŋ a tara ɲiŋ kuraŋ kuwo continuer-ta, moolu be ye a loŋ ko Basse maafaŋo la jee ka kandi baake. A be muŋ mantooroo le laa la wo moolu kaŋ? Definitely, a mantooroo be wara la baake, because niŋ i ye a juubee moolu ka rely galaasoo kaŋ baake sunkaroo kono. So, kuraŋo duŋ ka galaasoo sii noo moolu ma. So, niŋ kuraŋ maŋ soto, galaasoo buka soto, moolu ka tu bori la ɲoo kaŋ ne. Sometimes faŋ, motorcycle tiyolu ka taa decide faŋ ka taa fo Senegal, ka galaasoo kamanaŋ jee. Yoo, anduŋ komi i ye Senegal la baadiyaa kuwo loŋ niŋ Gambia teema, a ka tara mutariŋ Gambia le, bari Senegal ke a buka tara bambandiŋ jee. So, i ka tu moolu muta la doroŋ, and then problem meseŋo ka siyaa. So, wo le ka a ke niŋ galaasi kuwo ka koleyaa. So, niŋ sunkaroo fanaŋ be keriŋ, tilibuloo la, i be sundiŋ, i be i la buŋ kono, niŋ kuraŋo be keriŋ, i si faanoo use noo, kandoo si talaa domandiŋ. Because m be ɲiŋ waatoo meŋ to jaŋ, Basse jaŋ, foɲoo meŋ ka tee, wo foɲoo fanaŋ ka tara kandiriŋ. So, hani i ye koo taa i ye i bee faŋ finja la, wo foɲoo fanaŋ ka tara kandiriŋ. So, niŋ kuraŋo te keriŋ, definitely sunkaroo be koleyaa la moolu bulu baake le. A ka munta saŋolu la, moolu mennu be wo maafaŋo la, galaasoo i ka a waafi daameŋ na, a ka ke moo jamaa le suuloo ti baake. Seruŋ wala galaasoo saayiŋ teŋ, m be ɲiŋ temboo meŋ to, a daa be jelu la jee maafaŋo? Saayiŋ teŋ foloo, ŋa a je kuruŋ, ŋa galaasoo je moo ye a saŋ 25 ka taa. Yoo, bari seruŋ waatoo meŋ na sunkaroo, a be senketa waatoo meŋ, n ka a fo a koleyaata waatoo meŋ, moolu ka galaasoo saŋ 15 le la, ka taa fo a ye santo la. Niŋ a koleyaata luŋ meŋ faŋ, 16 moolu ka a saŋ a la. I ye a je, bari ɲinaŋ foloo teŋ foloo, bayiri sunkaroo maŋ naa foloo, kunuŋ ŋa a je le moo ye a saŋ dalasi 25, santoo to maafana, around Sarangay maafana, ŋa wo je le jee kunuŋ. Yoo, but ŋa a loŋ sunkaroo ka naa ke ɲaameŋ, wolu fanaŋ be paree kaŋ ne pour ka galaasi julayaa kamma. So, niŋ i ye a tara kuraŋ kuwo maŋ system Basse kono jaŋ, then i be a je la ko saayiŋ kay ŋa a loŋ ko ɲinaŋ fanaŋ 15 le mu fo a ye santo maafana, a be saŋ na wo le la. So, moolu meŋ ye a loŋ ko waati jamaa le bi jee, mennu ka ɲiŋ siisee wutoolu waafi, cikinoolu, wolu ka ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka i la feŋolu bula i la firijoolu ɲiŋ kono. Niŋ a tara i diyaamuta bitika tiyoo le, ɲiŋ be i batandi kaŋ ɲaadii? Yoo, wolu bee le be moolu batandi la, because moolu ka wolu ke firijoolu le kono pour ɲiŋ kamma ko a preserve noo. Bari saayiŋ niŋ kuraŋ maŋ soto, bee mu problemoo le ti. So, a ye a ke niŋ ko ɲinaŋ daal, a be koleyaa la, wala a ke niŋ ko ɲinaŋ be koleyaa la ka tambi saŋ la. Niŋ a ye a tara NAWEC ye meŋ fo, wo maŋ naa taama, komi i la machine maŋ naa régler noo, kuu kote maŋ naa ke noo daal meŋ si kuraŋ kuwo solve. A be koleyaa la moolu bulu baake le, because ɲiŋ domori feŋ faŋ mennu ye a loŋ ko i ka ke firijoolu kono, wolu maŋ kendi la moolu bulu le baake. Lamin, janniŋ n ka i bula line to, a ka munta sunkaroo ka naa sii de, moo jamaa le be komboo jaŋ, a ka munta i be kumboo kaŋ ne, ka a fo feŋolu daa be ɲaameŋ, a be koleyaariŋ baake faŋ, a ka munta wo ye moolu la spirit ɲiŋ walantuma i la niikuyaa ɲiŋ warata i la karoo la, ka a fo i buka moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka lafi ka feŋo doolu saŋ, sakontuma sukuroo, moolu ka suula meŋ na sunkaroo kono baake, i daalu buka diyaa. Wo maafaŋo ɲiŋ na feŋolu daa be ɲaadii? Exactly, jaŋ fanaŋ be wo le ɲaama, because feŋ doolu bi jee, n si a juubee, wolu doolu fanaŋ bi jee, niŋ ko daa la seloo, doolu bi jee daa ka diyaa komboo le, diina jaŋ ti. Bari feŋ doolu fanaŋ bi jee, komi sotoɲaa keɲaa kamma, wolu doolu bi jee ka sonoyaa jaŋ ne komboo ti. But feŋo la daa seloo ɲiŋ, wo be karoo bee le la. Wo be karoo bee le la, because kunuŋ m be diyaamu kaŋ moo doo ka a fo n ye ko jaba bootoo around Sarangay end thousand, sorry, dalasi 700, dalasi 15. Jaba bootoo. So, feŋ ne ye a loŋ ko wo tumoo, niŋ a koleyaata, 600 le mu. Wo le mu 600 ti. Bari saayiŋ 715, wo le ka fo, wo santoo to maafana. So, Basse kono, 650 le ka fo, wo le mu 615 ti. Tenteŋ be temboo meŋ to, jaboo la karoo la. So, sukuroo wo tumoo m be faama la 1500, last week maafana, 1550 dalasis. I ka wo le fo a ye. So, niŋ i ye a soto noo 1500 la. So, saayiŋ sunkaroo ka naa ke ɲaameŋ, niŋ a ye a tara mansakundaa maŋ feere koteŋolu laa, a be kafu la le koteke. Because saayiŋ teŋ moolu be hawujiriŋ ka sukuroolu saŋ aniŋ feŋ koteŋolu saŋ. So, i be a je la ko a be kafu la le, a si ke noo, niŋ i maŋ feeroo ke noo jee, a si ke noo sukuroo si taa la 1600 or even 1650. So, jaboo fanaŋ si taa noo even 800. So, a be sele kaŋ ɲaameŋ mu. A baraka baake, Lamin. Thank you very much. A baraka. A baraka, a baraka. A baraka baake, Lamin Fati, m be diyaamu kaŋ wo le meŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo le URRC a ka futa n fee programoo ɲiŋ to ɲaameŋ. A ka munta Gambia daameŋ ye a loŋ ko i ka price o je a ka faliŋ walantuma a ka lafaa overnight, komi i ye wuli suutoo doroŋ fanoo ke ko i ko saayiŋ ɲiŋ feŋ kaari a daa be jii ne ti. Bayiri niŋ i ye feŋo saŋ, let's say 150 la, a ka munta niŋ i ye wo stock, wo be i la store ɲiŋ kono. Wo mu feŋ ne ti meŋ i ɲanta ka a waafi wo price ɲiŋ ne la, fo niŋ a banta, niŋ daa ka feŋ, niŋ feŋ daa laata daa ɲiŋ kaŋ, i si naa a waafi new price la. Bari janniŋ feŋolu fufa daa be lafaa la doroŋ, i ka wuli le fanoo ke ko i ye a daa lafaa la. Hani meŋ ye a loŋ ko a maŋ taa ka taa feŋ faliŋolu fo la faŋ, a maarii faŋo ka a lafaa le. Haa, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a lafita ke la aadoolu ti bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ fiirilaalu ɲanta a loŋ na fanaŋ hakoo le be i niŋ sandirilaalu teema. Ka a fo ko cunkaroo le ka naa, walla ka a fo ko kuwolu le be koleyaariŋ, ite ye i la feŋo saŋ meŋ na, hani a tara lafaari maŋ ke faŋ, wo saamoo ite ye wuli i ye a lafaa, walla i ye a double. I si a loŋ ko i be meŋ ke kaŋ jee, wo mu ɲaŋ a niŋ fiiroo sartoolu niŋ luwaalu fota ɲoo ko le. Anduŋ a maŋ daŋ wo la faŋ, sartoolu niŋ luwaalu, a ye aadoolu niŋ na diinoo faŋo a niŋ a fota ɲoo ko le. Anduŋ niŋ a tara a niŋ a fota ɲoo ko, i si a loŋ ko i be meŋ soto kaŋ jee, wo mu haraamoo le ti, anduŋ moo buka lafi i ye haraamoo samba i niŋ i la dimbaalu ye baluu a la. Kamanta government mansakundaa ɲanta ka step la, a maŋ ke komiŋ ka step bayiri de about meŋ mu meŋ ti wo le moolu meŋ ye a loŋ ko they are bent on, ka a fo ko i be i too kuyaa la ɲiŋ fannaa ɲiŋ na, ka a je ko i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ meŋ ɲanta ke la, niŋ a tara nuŋ ko i maŋ paree ka wo ke, i fanaŋ ɲanta ka necessary step ɲiŋ taa la. Mansakundaa, tooɲaa moo te blame-oo bee laa la noo i kaŋ fiiri feŋolu la seloo la bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a tara i ye a je ko tooɲaa tooɲaa, moolu be a la waafirilaalu lafita luwaa ke la i faŋ buloo kono. Daameŋ diyaata i ye i be i la feŋolu waafi la wo le la. Mansakundaa fanaŋ ɲanta action-oo taa la le ka make sure the interest of the general public, banku diŋolu meŋ siyaata, meŋ mu i la interest ti, wo ɲanta taama la le waatoo bee la. Wo le naa faŋ, mansakundaa sotota bankoo kaŋ jaŋ. Puru i be a loŋ na ko kuu kundiŋ, niŋ a tara wo le mu banku diŋolu la nafaa ti, wo le ɲanta ke la ite la dunoo ti. Ŋa a loŋ wo mansa ɲanta taama la wo le ɲaama. Ŋa continue kibaaroolu la, Foroyaa newspaper be m bulu, i la kibaari taalaa Nelson Manneh ye a safee ko spokesperson of Gambia Police Force, meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu poliisoolu toyaa la, Superintendent Lamin Jaay, kunuŋ a ye a fo Foroyaa newspaper ye. A ye kumakaŋolu bayi le, tumoo meŋ na a fintita Facebook, i ko police kuntiyonkoo doo bi jee, meŋ i ka a fo a ye Commissioner Abdoulie Sanneh, i ko i ɲapita wo le kaŋ ka a buutee. Bari poliisoolu la diyaamulaa, Superintendent Lamin Jaay, a ye wo kuwolu bayi le, a ko tooɲaa te jee. Nataaloo meŋ ye a loŋ ko a be circulate kaŋ, walla a be janjaŋ kaŋ Facebook, ka a fo ko Commissioner Sanneh le mu. A ko a maŋ ke Commissioner la nataaloo ti. Aniŋ i ka kumoolu mennu fo ko i ɲapita a kaŋ ne i ye a buutee, Superintendent Jaay ko wo maŋ ke tooɲaa ti. A fintita Foroyaa bala. A ko it has brought to our attention. Poliisoolu ko i la kalamutandoo futata ɲiŋ to. Kumakaŋo fintita walla feŋ ne fintita Facebook, meŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ commissioner la nataaloo meŋ mu Abdoulie Sanneh ti, ka a janjandi dulaalu to taariŋ, ka a yitandi ko moolu le ɲapita a kaŋ i ye a buutee, fo i ye wo baramoo ke a la. Superintendent Jaay, meŋ ye a loŋ ko poliisoolu la diyaamulaa, a ko tooɲaa te jee, anduŋ a lafita ɲiŋ seneyandi la moolu ma, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Facebook aniŋ dulaa koteŋolu to, ko i ka nataaloo meŋ je ka a fo ko Commissioner Sanneh la nataaloo le mu, a ko wo maŋ ke Commissioner la nataaloo ti. Anduŋ a ko a be kumandiroo ke la moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Gambia diŋolu ti. A ko i si fata ka kibaaroolu dii meŋ ye a loŋ ko kibaaroolu maŋ ke tooɲaa ti, walla ka kumakaŋolu fo ka a fo ko crime-olu le ka ke bankoo kaŋ jaŋ, a tara i maŋ kisikisiri ke a kuwo to, ka a janjandi jamaa labaŋ bundaalu la meŋ mu Facebook ɲaa ɲoŋ koteŋolu ti. Superintendent Jaay dandallaaroo ke. Jaay konteeta ka a yitandi ko a ko Commissioner Sanneh, meŋ ye a loŋ ko a be Gambia Police Force le, anduŋ a be daameŋ faŋ wo le mu Prosecution Department, meŋ ye a loŋ ko wo le marata kiitindiroo kuuɲaa la bankoo kaŋ. A ko waŋ, a be a la private mission la walla a be a la dookuwo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke police dookuu ti faŋ, a faŋ ye dookuu a be taa kaŋ nuŋ wo le la. Bari a involved road accident la walla siloo kaŋ, a ye accident doo soto jee, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti ka a fo ko moolu le ɲapita a kaŋ ka a buutee, anduŋ i ye nataaloo meŋ janjandi Facebook, ka a fo ko wo le mu Commissioner Abdoulie Sanneh ti, wo maŋ ke wo ti, a ye a yitandi kibaaroolu to. He, however, a ko kamma la, a continueta ka a yitandi ko de, a ko wo niŋ driver doo le encounter soto meŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko driver le ɲapita a kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye a buutee, a ko wo maŋ ke tooɲaa ti faŋ. A ko a be road accident o tooɲaa, wo keta le meŋ ye a loŋ ko tumoo meŋ na a be a la private business o la. A ko wo faŋ, i be a kisikisi kaŋ ne, kuu kuŋ fintita jee, i be wo bondi la le moolu ye meŋ ye a loŋ ko i be a kalamuta la. A ko bari saayiŋ teŋ faŋ, moolu ka nataaloo meŋ janjandi social media, ka a yitandi ko Commissioner Abdoulie Sanneh, i ye wo le buutee wo ɲaama fo i ye wo barama jawoo ke a la, meŋ ye a loŋ ko driver le ye wo ke a la. A ko tooɲaa te jee, Superintendent Lamin Jaay ye a fo Foroyaa newspaper ye. Hani bii doroŋ a ka munta waatoo banta la fereŋ, kankulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu, n si wo dii ali la saayiŋ tentiŋ. Bravo Business Co Limited Company, wolu le naata naŋ ka ali dahandi la. Pampers kendemaa niŋ i lafita wo soto la, taa Bravo Co Business Company. Pampers miŋ ye a loŋ ko a kolee buka tariyaa baŋ na, anduŋ fanaŋ a buka suleŋ. Taa Bravo Business Company Limited miŋ ye a loŋ ko a fele ali ye Nema Johnson, poliisoo ka loo daameŋ Bulba karoo la, niŋ i ye jee jiibee doroŋ moo te a fo la i ye, Pampers faŋo i be a je la jee le. Pampers kendemaa, i maarii lafita kiliŋ ne saŋ na baŋ, i lafita jamaa le saŋ na. Bravo Business Company Limited, taa jee, Pampers kendemaa i be a soto la. Bari niŋ i maarii be jamfariŋ, number kumandi, 240 7791, 240 7791, walla ɲiŋ number doo kumandi, 3081 159, 3081 159, wo number kumandi Bravo Co Business Company, ɲiŋ ne naata ka ali dahandi. Pampers kendemaa, miŋ ye a loŋ ko a buka suleŋ, a kolee buka baŋ, taa jee doroŋ kiliŋ fo i lafita wo le saŋ na fo jamaa lem, Pampers kendoo i be a soto la jee. Pampers kendoo i be a soto la. Hani saayiŋ kankulaaroolu to, janniŋ m be finti la studio kono, Abubacarr Jammeh, meŋ ye a loŋ ko ate le mu chairperson ti walla sirantiyo meŋ be Kianjol Village UDP, aniŋ Mrs Jubaida Bajo, meŋ ye a loŋ ko ate le mu chairwoman o ti, Aminata Jammeh, vice chairwoman o. Ɲinnu le ko i la tooyaa la aniŋ saatewo bee mennu ye a loŋ ko wolu le be Kianjoli. I ko i lafita ɲiŋ waatoo taa la ka kontondiroo ke His Excellency walla ka kontondiroo ke Honorable Lawyer Ousainou Darboe, a la tombondiroo meŋ ye a loŋ ko UDP patiyo ye a ke a la, puru a ye ke flag bearer ti bankoo kaŋ jaŋ presidential election o meŋ ye a loŋ ko wo le bi naa December 4th, 2021 be ɲiŋ sewo meŋ kono. I ko Kianjoli bee tooyaa la, aniŋ ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le too fo ali ye teŋ. I ko i kontaanita baake, anduŋ i be duwaa la UDP ye meŋ ye a loŋ ko wo le mu United Democratic Party ye, aniŋ i la minitanoolu meŋ mu UDP faasaalaalu bee, aniŋ United Democratic Party i la ɲaatonkoo meŋ mu Ousainou Darboe ti, i ye tombondiroo meŋ ke a la. Anduŋ i duwaata fanaŋ ɲiŋ election o meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaati le wo la, a bee si ke kayiroo kono aniŋ tenkuŋ. Anduŋ i duwaata fanaŋ patiyo meŋ ye a loŋ ko wo le mu United Democratic Party ti, a la yiriwaa aniŋ taaɲaatoo, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be United Democratic Party kono. I ye a yitandi kankulaa to. I ko long live Lawyer Ousainou Darboe. I duwaata Lawyer Ousainou Darboe la siimaayaa la. I duwaata patiyo la siimaayaa la. I duwaata United Democratic Party aniŋ a la minitanoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu i faasaalaa ti. Aniŋ i duwaata Gambia, a la siimaayaa aniŋ kayiroo niŋ tenkuŋo la. I ye a yitandi kankulaa to meŋ ye a loŋ ko a bota Kianjoli UDP nkoolu le bulu. I ye a fintindi kankulaaroolu to. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ala baraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7 fo saama, inshallah. Talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroolu. Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang.